Það er áður við verðum komið í kórinn. Við erum fyrst áðurinn að þeirra byrja ef að sé einhver læknir á svæðinu þá verður ágætt að vita á honum eða eitthvað kemur fyrir. Hver er læknirinn? Engin? Fyrsta hjálp? Það var þannig að hlutinn á þetta. Já, heil og sælir áhorfðu góðir og verið velkomið með okkur í Kórinn í Kópavogi eða Home of Football eins og við köllum þennan stað. Hér tími fyrir Real Football í kvöld. Það Einherjar á móti Carinthians Lions, austuríska B-deildar liðinu og liðin eru hér að labba út á völlin fyrir aftamið. Þetta verður svakalegu leikur. Okkar menn í Einherjum hafa átt heldur betur góðu gengi að fagna upp á síkastið og þeir spila vart leikir í kórnum. Án þess að tapa, þeir spiluðu svo síðastið Mallorca á útivelli og unnu góðan sigur og á hraðri uppleið. Þetta verður verulega áhugaverður leikur enda austuríska liðið að mæta til leiks með mjög sterkt liðið. Við ætlum aðeins að skoða svona, já, helstu póstana í einherjaliðinu á þeirra lengra haldið og við skulum byrja á leikstjórnandanum sjálfum, Bergþóri Filip. Beggi eru þetta algjör líkilmaður. Í þessu liði hjá Einherjum og ja leikstjórnandinn sjálfur við finnum hann hérna á endanum tekur smá tíma þetta kemur allt saman en það eru ja þeir ekki mættir ennþá Bergþór Filip auðvitað að spila frábærlega með mikla reynslu búin að ja vera eftirsóttur hér og þar meðal annars verið ja óska eftir honum út til Tékklands og spilaði Bandaríkjunum og annað og Beggi verður í lykilhlutverki hér í kvöldu skoðum þessa stráka í Einherjar liðinu sem verður núna á leiðinni út á völlin, mjög fljótlega. Þetta kemur allt saman með kalda vatninu eins og maðurinn sagði. En þetta verður hörkustuð í kvöld og austuríska liði komið. Fullt af flottum en eina komaðir okkar menn. Einherjar svona á að mæta á völlin. Almennilega gert. Ríkalega öflugir. Einherjar menn og við sjáum fyrir aftan á herru dómarleiksins. Þeir í kvöld eru Grímur Algrímur Kristinsson, Heinz Horak, Ingþór Eyþórsson og Magnús Óliver Axelsson og René eru dómarar kvöldsins. Og þeir fengu hérna allir fína búninga frá austuríska liðinu til þess að sinna sinni vinnu í kvöld og svo verður mikið dýrðir hér. Í allt kvöld og meðal annars munu ja stelpurnar í Valkyrjum dansa hér inn á milli og vera með sjó í hálfleik. Það rána heldur betur slegi í gegn hér í þessu leikjum í kórnum hingað til og verða bara betri og betri Valkyrju stelpurnar. Minnum á að sjálfsögðu það frítt inn hér í kórinn í kvöld og ja mikil stemning, mikil undirðir og hörkustuð og haftrætti og ég veit ekki hvað og hvað og hvað og hvað. Þannig að þetta ætti að verða afar skemmtilegt svo ekki sér nú meira sagt með Einherjum í kvöld eru með bandarískan þjálfara sá heitir Mark Ríf en hann þjálfaði bæði Bergþór og Inga á sínum tíma í Noregi árið 2015 og hefur verið í góðu sambandi hann og náði nú planta til Íslands í nokkra mánuði og hún líst vel á þetta og Mark Ríf ætlar að vera með Einherjum einni í næsta leik sem spila, þetta strákur bandarísku þjálfari frá Texas Þjálfa yfir í 40 ár, yfir þjálfa í mentaskólum í Texas og einni aðstofa þjálfa í háskólabolta. Þannig að maður með mikla reynslu sem maður veit algjörlega út á hvað þessi leikur gengur sem maður ekki verra. Og svo eru þetta líka bandarísku leikmaður í einherjaliðin í dag. Það hann Tima Gý sem við munum skoða hér betur á eftir. Og þá er að fyrirleganir, já, Tima Gý, sem spilaði nú lengst af í Memphis University og spilaði með Einherjum á móti norska liðinu Eidsvoll árið 2016 og hann elskar að spila með Einherjum og mættur aftur og ég alveg vissum að ég mættur að sjá meira af Tima Gý. Spila átum allan heim og í stórum háskólum í Bandaríkjunum, þannig að þetta voru mjög gott. Við sjáum það hann að hinum einu við að þeir eru ekki alveg jafn fjölmennir í austuríska liðinu, það kostar auðvitað
smá pening farmiðin hingað til lands og þeir eru eitthvað síður alveg með drjúan hóp og þeir eru hingað til að vera að spila með bandarískan leikstjórnandan, eru núna með mjög reyndan kappa 39 ára gamlan sem var, já, afar öflugur leikstjórnandi bæði í Austurríki og Þýskalandi í mörg ár var hættur að spila en finnst nú gaman að hjálpa þessu Carinthian Lions liði við og við og tekur þátt og hér það hlutgestið, sjáum hérna okkar menn í Einherjum Númer 10 þetta leikstjórnandi sjálfur Bergþór Filip Pálsson sem á aftur að vera heldur betur í eldlínunni hér í kvöld og svo númer 58 það Nikolas Snær Magnússon grjótharður linebacker og hinum einu móti auðvitað leikstjórnandi Bernhard Kamper hinn 39 ára gamli sjáum hann aðeins var hann að grána kallinn hann með mikla reynslu og mjög öflugur Sáum kampirinn að örlítið fara að þinnast ríheldur þarna í toppir góða. Ég kannast mjög vel við þetta. Ég var í svipari stöðu hann á svipuðum aldri en ég gaf mig síðan. En kampirinn ekki alveg í besta forminu. Hann kann að kasta góður handleggur á honum. Bernhard Kamper, leikstjórnandi númer 13 hjá Carinthians Lions. Og hann inn í Thomas Hohenwarter. Jæja, það fyrir alltaf að vera klárt í þennan leik hér í kórnum. Já, það heimamenn sem að unnu aukastið og ef ég heyriði rétt á kjósa okkar menn að taka á móti boltanum í fyrirháleik og síðan breyta til. Þetta náttúrulega... Já, ekki alveg hefðbundið prógram, hér spilað eins og í NFL-deildinni, hér sjáum við bara austillíkuna. Já, þetta leikmanna hópinn hjá Einherjum og nóa mannskap, nóa flottu stráku, gaman að sjá gróskuna í amerísku fótbolta hér á Íslandi, margir sem vilja vera með, en þeir eru örlítið færri í Carinthian Lions og við bendum á að það þeirra aðalstjarnar númer 13, Bernhard Kamper og svo síðan sem eru nú bara bróðina svona, Dennis Kamper. Vera mættur sömuleiðis númer 53. Okkar menn í Einherjum í grænu, ljónin frá Austurríki í hvítubúningum í kvöld. Og ég segi nú ekki annað en bara góða skemmtun og vonandi gengur öllum vel. Og ekki síst dómurunum. Gaman að því að við erum reyna að þjálfa hérna líka upp íslenska dómara sem við þetta fóða ekki alltaf mörg verkandi til þess að æfa sig þannig að það vel þegið þegar að þessi verkandi detta hér í hús fyrir þá. Það Einherjar sem ætla að sparka boltanum frá sér til þess að opna þennan leik. Spennið beltin, þetta að fara af stað hér í kórnum, Einherjar á móti Carinthians Lions. Let's go! Koma svo, Einherjar og það eru Lions menn sem að taka á móti, hér á útivelli. Ómögulegt að vita að þetta frábærlega skila hjá allar, stoppi manninn á loksins kontaktlíkin. Frábærlega skila hjá Niko Rabic, virkilega velgert hjá Niko Rabic. Lipra hreyfingar og þetta klárlega strákur sem þarf að hafa áhyggjur af. Hann skilaði hérna og mun einnig verða í stöðu vætri síver eða útherja hér í sókninni, fer bara beint í það. Næ, klikkuðu nú aðeins tæklingarnar hjá okkar mönnum. En allt í lagi áfram gag, þetta nú bara rétt að byrja og hann komst nú bara að miðinni. Þetta völlur miklu styttri, heldur en í venjulegum NFL-bolta sem við erum ofta vön að sjá. Áttatíu jardar ekki að breiður og aðeins færin á vellinum. Reyndar, já, barkirinn á vellinum og hér það löngsen. Beint á Robinson, þetta skellur fyrir okkar menn. Þvílík sending frá Bernhard Kamper. Það bara blaut tuska í andlitið á Einherjunum.
Og var það ekki Niko Rabić sem að greipina bolta, ég sá ekki betur, sem að skilaði boltana svona vel. Það klikkaði dekningin alveg skelfilega hjá einherjunum. Fyrsta play snertimark. Ja, þetta ekki draumabyrjun hjá okkamönnum, en fallegur var boltin hjá Bernhard Kamper. Maður lifandi og þeir ætla bara að fara í aukastig. Í kórnum. Þeir stóð vant aðeins. Nei, stangir þarna á sínu stað, ekki sérstaklega háar, en dómarinir taka á móti og auka stíið. Það virðist vera right on the money, eins og maður sagði. 7-0 og leikurinn alltaf byrjaður. Já, hérna þvílík byrjun á austurríkismönnum og við sjáum bara hér strax að þetta alvöru lið sem að mætt hingað í kórinn eða home of football, eins og heimamenn kalla þetta hér. Þvílík byrjun, þvílík snertimark, þvílík sending og einherjarnir þurfa, í vördinni þurfa að gjöra svo vel að vera á tánum. Þarna bara náði Niko Rabić, að mér sýndist, tveimur skrefum á bakvörðin og hann var farin fullkomin bolti hjá Bernhard Kamba. Já, hérna. Þá þurfa gestið þeirra að sparka frá sér. Augljóslega ekki neitt stress í þeim frábærlega að skila hana í sérliðinu nóg eftir að þessu 15 sekúndur liðnar 7-0 Þetta eru fjóri leiklutar 12 mínútur hver leikluti 3 mínútur styttri en hver leikluti til að mynda í NFL-deildinni og nú bara skila vel koma svo þetta vel gert Og svo, já, ágætis vallasta sem að okkar menn að fá. Það Viðar Gauti Önundarson sem var að skila þessu bolta. Og gera það bara vel Viðar Gauti. Venjulega frár á fæti og hann fer svo bara beint í sína útrýja stöðu. Nú fáum við bara að sjá einherjarna gera það sem þeir gera best og það að spila sóknarbolta. Frábært sóknarlið og við höfum ítrekað séð einherjarna okkar raða inn stígum hér í kórnum. Skora nánast að vild en þetta svo alltaf alltaf smá spurningamerki hversu sterkur andstæðingurinn en þetta klárlega hreyfing á línni og ég ekki frá því að sé á okkar menn já, klár hreyfing á einherja 5 yarda víti gæti ekki byrja mikið verð frábær skila á sérliðinu já, Lions snerti mark á fyrsta kasti og svo víti í fyrsta gerfi á hann aðeins til að gera Bergþóri Filip Pálsini og félögum aðeins erfiðara fyrir hér en allt í góðu, fyrst á 10 hér áfram og fara bara beint í hlaupakeri hér en frábærleg hvað stöðva hjá Lions vörðinni það vel gert Sjáum að þeir þurfa að komast kannski svona, já, keðjarnar eru miðjan vítateginn sem stá allar helmingi einherjarnar til þess að næla í endurnýjun. Það voru önnur til raun og Beggi ætla bara að hlaupa þetta sjálfur að hvað sér engan og kemst ekki neitt og bara straujaður hérna Bergþór Filip. Frábær varnarleikur hjá Ljónunum hér í upphafi. Við erum að sjá það bara strax á fyrstu kerfunum og þetta alvöru lið, þetta B-deilda lið í Austurríki, þetta mikil og rík hefð og sterk menning fyrir góðum amerísku fótbolta þar og ja, þeir eru að sína okkur, þeir eru klárir það augljóst að það tókst ekki að plata þessa stráka á B5 í gærkvöldi og ja, haldaðið þar til 6 í morgun þeir eru mjög sprækir og tánum hér í kvöld, heldur betur Þá Bergþór með smá tími í vasanu með langan bolta going for glory en þetta gengur ekki fýtt varðarleikur en þó það Niko Rabić í austuríska liðinu, hann greif snertimarki hann hér að verjast vel skila sérliðinu vel og ja, við þurfum bara að sparka frá okkur hér einherjarnir ekki nægilega góð byrjun en það ennþá bara innan við 2 mínútur búnar að leiknum þannig að við erum svo sem ekki að fara að taugum hér En það alveg augljóst að hér við ramman reypa draga heldur betur. Alvöru lið.
mætt í kórinn og ja svona með að við bara þessa fyrstu vínótur og gæðin sem er að bjóða upp að þá virðist þetta vera nú bara eitt albesta ef ekki besta lið sem við komið hinga. Þá kemur sparki þar hátt og í loftið æ. Aðeins of fastur bolti hjá Sindra Þór Sigurðssyni með sparkið. Sem er nú annars mjög öflugur sparkari Sindri, sparkið var gott bara aðeins og mikið majónes á þessu það aðeins að fjölga hérna Valkyrjunar ressar á hliðalínni hverju hvað þið getum fengið að sjá þær sín okkur Valkyrjunar kannski það í stuði og það alltaf að fjölga við þetta skýta veður úti þannig að það hefur auðvitað aðeins áhrif á mætingunni hér í kvöld En ég vona að þeimur fleiri séu bara fylgjast með heima, hvað betra en að liggja bara upp í sófa, einn ískaldan Budweiser og horfa á góðan fútbol úr homofútbol hérna í kórakörinu, kórnum, kópói. Það alveg ljóst að þeim ekki leifa að skora hér strax snertimark á fyrsta kerfi, það bara gengur ekki. Fullurinn í húsinu reynar að keyra stemninguna. Það enn að koma menn inn hjá Einherjum. Gaman að Lionsmennir eru mikið að vinna hérna bara með gamla góða magabólin. Setja vel upp, bretta upp á treyjuna. Þetta bara svo horfa að Revenge of the Nerds. Og kamper hérna meðan út á Manuel Hoyts. Og hann kemst í genni fyrstu tæklingu en eftir miklu betra stöðvaðir hérna rétti barðalína Já, já, miklu betra hjá einnir og núna voru þið klárir Þennar Kamper meðan úti vinstri á Manuel Hoyts Húts En Húts komst hvergi Önnur tilraun Á aðeins fyrir aftar barðalínu þeir tapa hérna einum og hálfutu tveimur jördum á þessu kerfi Koma svo, geðum ekki frið, gerum aftur lengi, skoðum þess að svo! Koma svo Einherjar að loka á þetta, önnur tilraun. Nei, nei, laus bolti, koma hann! Og Kamper, næra bjarga þessi, tapa mörgum, mörgum jördum hérna. Gestinni ríkaleg sending til baka á Gerhard Kamper. Og hann reyndar gerði bara og loku bara mjög vel, að bjarga því sem bjarga varð. Hefði hægilega að geta að tapa boltanum hana Það reytir ekki fyrir honum að kenna sendingin tilbaka algjörlega skelfilega á hann Þannig að það þriðja tilraun og nóg eftir, heldur betur, hér lag fyrir okkar menn í Einherjum Það bara að stela boltanum og fá fína vallastöðu Koma svo Defense öskar að þullurinn og við tökum vel undir að þið farið hlaupakerfi Stöðan! Já, nei, come on, strákar, já Við ná að lokum ekki að barðalínu þannig að þetta var miklu, miklu betra hjá Einherjunum Þetta var Leon Steina með hlaupið fyrir austurríkismennina Gekk ekki upp Þannig að mjög jákvætt hér fyrir Einherjuna að fá stopp Þurftu sárlega á því halda ekki bara síð sálfræðilega með hvernig þetta hafi gengið hér upp á leiks þá var þetta alveg lífsnauðsilegt smá vandræðum að sparka frá sér hann kemur sparkið já, Manuel Húts Þetta finnst þér, þetta fallega sparka, sjáu þetta inn fyrir tíu hjarta lína, frábært pönt. Já, Manuel Húts, þannig að Bergþór Filipe og félagann í Einherjunum þurfa að byrja ansi aftarlega og eigin vallarhelmingi og virkaði nú svolítil skrekkur í okkar mönnum hér í upphafi leiks. Við skulum vona að það sé búið að hrista þann skrekk af sér. Og... Let's go,
Og okkar menn getur bara að gera þetta svo menn. Þetta erfið staða vissulega að vera svona aftarlega. Engin óskastaða. Og spurning að Beggi vill gera úr þessu. Flestir myndir nú velja kannski að fara á hlaupakerfi. Reyna að koma sér út um mestu vandræðunum. En við sjáum bara eitt kastkerfi á þann og það var allt og langt kastkerfi. Þetta að fara í stuttuboltana hennar. Hreyfing, guluflöggin fljúa hjá dómarunum okkar. Og ítreka það að dómarinn hér í kvöld. Sjá, þetta á sótina. Hreyfing aftur, hreyfing á fyrstu tilraun. Þetta reikalega dýrt. Það að bakka hér hálfa leiði átt af markið þannig að Bergþór eða hlaupari koma til með að þurfa að byrja þess að sót bara inn í einn markið. Dómarinn í dag Grímur Algrímur Kristinsson, Heinz Horak aðaldómari, Ingþór Eyþórsson, Magnús Ólfur Axelsson og René HR. Eru dómarar hér í kvöld. Eins og þar stóð. Jæja. Svo fyrsta tilraun. 80 jardar, það ekkert. Oh! Sækir hérna nokkra jarta áfram með þetta frábærlega gert. Sleppur í tæklingun og svona að gera þetta. Frábærlega gert, það var Nick Woods, Nicholas Woods. Frábær sprettur, slapp hana fallega úr fyrstu tæklingunni. Virtist á leiðinni niður. En Woods gerði þetta verulega vel. Við séð það hér ekki um tíðina að hann frábær hlaupari, háll sem áll. Hleypur síðan út af, þannig Beggi ætla væntanlega að kasta hér á næstu. Búin að færa hérna keðinar, fá fyrstu tilraun. Endur nýjum fyrsta tilraun. Afsæki, lýsandi þurfti aðeins að hnerra en hér Bergþór og hann leipur af stað, það ríkalega vel gert, sækir endurnýjun og 4-5 hjarta í viðbót, frábælega gert Bergþór, Bergþór Filip, ekki bara góður að kasta henni, óbóðslega, fljótur á fótunum, býr helling til þannig, góður í að lesa stöður, sjá opnanir, hlustar hérna á sinn bandaríska þjálfara Mark Ríf, maður með yfir 40 ára reynslu að stýra einherja liðinu hér í kvöld frábært að fá svona reyndan bandaríska kappa til þess að skóla okkar menn til og þá fara þær í hlaupið og já, þetta eru 3-4 jarðar hérna hjá AJ Davis að mér sýndist Þetta duði fyrir endurnýjun, þannig að þeir eru komnir aftur á fyrstu tilraun. Vel gert Einherji komnir hérna á miðan völlin, bara djúft úr eigin vallamarki, þetta miklu betra á Bergþór meðan hérna út á AJ. Losa fyrstu tæklingu en má ekki við marknum. Ríkalega fljótir hérna ljónastrákanir frá Austurríki að koma og loka á hann. Lagleg tilþrif hjá AJ. En ríkalega fín fótavinna og... Vinsla á lestur í vördinni hjá Carinthian Lions þessum austurísku strákum 5 mínútur eftir af fyrsta leikluta 7-0 fyrir Lions og Bergþór í vandræðum og leipur að stað og nálætt í að næli endurnýjun ekki vissum hann hafi náði en nálætt í er hann Svo mikið víst. Það segja dómarinn yfir að reyna að mæla þetta að finna þetta út. Það ætlar að færa keðinar eða hvað. Nei. Nú hvað að dæma hérna víti á einherjana? Sjáum að þjálfari einherjana Personal foul Víti á vörðina var endur þekka þriðu tilraun 15 yards penalty from the previous spot Repeat, third down Þannig að það eru þriðja tilraun og langir Ansi langir
Já, þetta bara þriðja og 12-14 jafn. Nei, heyrðu, þetta risa víti, þetta 10 jarða víti. Þannig þetta bara þriðja og 20. Já, þetta blóðugt, hér þurfum við alvöru kerfi. Þannig að það aðeins að sjöfla til í austurlíkunni hjá Einherja. Nú þarf að grafa djúft í pókan, finna gott kerfi. Og við þurfum að fá góðar hlaupaleiðir hérna upp. Uppfangin, fjórir útirjar hjá Einherjunum og hlaupari og stuttubolti, hann ekki nóga góður. Ekki veit að best sjálfur þessi bolti var einfall ekki nóga góður. En að inn á Viðar Gauta. Þannig að Gauti bara gæti lítið hann aðeins bara greipi boltan. Fara að skoppa, þetta vinalegt skopp hér í 8-10 jörd og þeir ekki bara koma við hann þannig að þeir að fara að byrja hér á 11 jördunum, gult flagg einhver staðar á vellinum þannig að þetta fínasta spark og sjá til þess að gestinni þurfa að byrja ég þurfa að versta vallasta að hinga til frábær vördi á Einherja í síðustu sóng þeirra En hún ennþá ansi dýr, þetta augnablíks, einbendingaleysi á fyrsta sóknarkerfi leiksins. You're on the return, illegal block in the back, on the return team. Frábæra bolta inn á Nikko Robins. After this is to the goal, first down. Bara skoruðu snertumar. Jæja, flott stemning, gaman að sjá áhörðundur og valkyrjunar. Alveg til fyrirmyndar að vera með gott klapstýri teimi hérna líka. Sem að gera þetta svo vel. Við höfum ekki ennþá séð ljóninn frá Carinthian, þetta aftarlega. Og spurning hvað reynsluboltinn Bernard Kamper, hvað hann gerir úr þessu. Og Kamper og þið fara bara í. Nei, þetta Gabbo, Kamper allar að kasta. Já, þóttust að það láta Gerd Latinik hlaupa með hennar bolta. En Einherja lét ekki gappast. Og Kamper vilt að kasta frábær varnarleikur, önnur tilraun á gestina frá Austurríki. Já, ég ekki frá því að koma smá skrekkur í þá og okkar mönnum í Einherjum heldur betur að vaxa áspegin hér með hverri sekundinni. Heimavallar einhver skrekkur hér í upphafi leiks. Fyrstu tveimur kerfi leiksi sem að einhvern veginn gera það verkum að staðan 7-0 en ekki 0-0 en Einherja að sýna það hér með náðans hverri kerfi að þykja það við staðum í árna. Ó, glæsileg klastir í tryggs. Já, Valkyrjunar hérna á liðalínu sem við því miður ekki fengið að sjá neitt að viti Þeir eru hér að láta kasta hverju annar upp í loft og haldum við flottir í stemningu fyrir áhörður í stúkunni svona á meðan að beða þeir eftir næsta kerfi en Það hefur verið dæmt viti hérna áðan þannig að það fyrsta tilraun á 5 þessi fíni vardaleikur hefur ekki dugað til Hjá okkur mönnum, 5 jarða víti og þetta svona gamla góða smiðsögasoltið þegar við þetta vanta línurinn á völlinn og en close enough eins og maður sagði Fyrsta til hérna að lægja, koma, hér á aftur læti, koma, drubla, koma Þetta virkilega velgjert, frábær takling. Hey.
Já, frábær vörn aftur hjá Einherjum, strákarnir í vörninni heldur betur að finna taktinn hér. Ná að loka vel á þá önnur til raun og gott þeir töpuðu ekki jarð eða svo á þessu síðasta kerfi. Það þetta eru 5-6 sem að upp á vantar. Sjáum hann á hliðarlínunni fjær okkur, þar eru mennirnir með keðjurnar. Önnu til raun, 5-6. Kamper. Vel hólkaður og Kamper fer af stað, leipur þetta og sækir Sækir endurnýjunni, fekk svakalegan skellana Kamper. Honum var nær að renna sér ekki, fekk tæklingu hana harkalega í hjálminn. Sjáum að hann nú alveg kominn að léttast að skeiði þessi 39 ára gamli leikstjórnandi austríska liðsins en hann bæði kann að kasta vel og greinilega Já, í það minnsta leipur raðar en Tom Brady þó að hann virðist þér einhverju 15-20 kíló með kjörþing. Það vel. Fyrir þá þar að segja. Við viljum ekki sjá meira þessu. Endur nýjun á austurísku ljónin. Koma svo, þau eru meiri varnarleik hérna frá Einherjunum. Koma svo grænir, stendur í... Og það sungið í besta stuðningsmannalagi Íslands sem ætti jafnvel bara heimfara hérna og Kamper með langar glæsilegu bolti á rapið Ú, stólinn, nei, já Svo nálægt í frábær bolti á rapið sem augljóslega hans aðal útherji en þarna var varnarleikurinn náðu skrefinu inn til baka aðstóðin og munna einhvað þeir eru stólið þessu bolta En nú vita bara Einherjarnir nákvæmlega hvaða leið þeir fara. Það Niko Rabic og hér þarf bara tvöfalda á hann. Safety inn þarf að vera klár á Rabic því hann ekki sýnt til neyngu Kamper ennþá til þess að kasta á neinn annan heldur en hann og það langt. Rabic með mikið hraða. Bolti var fínn hjá Kamper en aðeins svo lausun á endanum. Öndur til raun og einhverju 8-9 og reyfing á Einherjana held ég því miður þetta var Einherjana sá þetta ekki nógu vel gæti hafa verið á ljónin dómarinn skoðaði þetta en klár reyfing einhver síður á barðalínu þannig að 5 er þetta víti á annarkorn háttin Prior snap, full start on the offense, 5 yards penalty Fimm hjarta víti, hreyfingin á gestina frá Austurríki þannig að þeir þurfa að bakka hér fimm hjarta og endur taka aðra tilraun Varnarleikur Einherjanna bara þéttist og þéttist hér með einhverju einasta kerfi algjörlega til fyrirmyndar, vex ásmiðin hérna okkar mönnum í vörninni Nú þarf að passa Niko Rabic, hann út til vinstri við sjáum að koma sér fyrir eldfljótur, ansi líklegur og við þurfum að hafa helst auka mann á honum líka. Það safety getur fyllt með, sem hann gerir hann kemur laupakerfi, ó frábær tækling, negla á hérna á þriðju tilraun og okkur að 2-3, virkilega vel lesið. Sá ekki betur en að væri AJ sem var að spila safety hann og hefði komið og lesið þetta vel inn og klára tæklinguna. Ríkala vel gert. Þannig að austuríkismenn í vandræðum með að næla í endurnýjun. Kamper bjargaði þeim á þann með góðu hlaupi en þetta eru ykkur í 3-4 jarta sem upp á vandar inn á þriðu tilraun. Nú viljum við bara sjá Einherjarna standa þetta, vinna boltan aftur. Komast í góða sóg, var að jafnaðina leik. Lítið eftir að fyrsta leikluta, 1.45. Hörku leikur hér í kórnum. Einherjar frá Íslandi, Carinthian Lions, Austurríki. Koma svo Einherjar. Kamper í lofti til vinstri núna og hann ekki. Til hægri hansmiðin síðan þar að segja. Og ekki góður bolti og þar utan á þeir að koma við hann. Slá hann niður aldrei möguleiki. Kamper allar ekki að láta vaðan eitt á. Fjórðu tilraun sparka frá sér virkilega vel gert hjá
Vörn Einherjarna. Nú vil ég bara sjá menn skila þessu bolta vel. Og kemur sparkið, ekkert rosalega langt og fer út af þannig við 40 jarða línuna. Línuna Einherjar megin, hann flott vallastaða sem að okkar menn að fara að fá hér. 7-0, 1-24 eftir og Einherji að fá sína bara held ég bestu vallastöðu hingað til. Já, komið okkar mönnum aftur. Flott vallastað. Nú vil ég bara fara að fá að sjá stíg á töfluna. Já, Einherja. Og Beggi bara leipur hérna strax að stað. Fyrir ekki langt tveir hjartar eða svo lesin. Við erum búin að sjá það hér ítrekkað þessi austríska vörn. Hún kann ýmislegt fyrir sér. Og heldur betur klár í bátana. Önnur tilraun og einhverjir sex. Það þrír útreiðin að hæra með hérna, Beggi ætlar að hlaupa þetta sjálfur og að næla í endur, nei, hann næri því ekki, vantar tvo hjarta upp og það svo. Örlítið einhæft hjá Einherjunum minna, þeir fá, við viljum sjá hlaupa kæri hjá frá fleirum, Beggi hlaupi vel, það þarf að fá meiri fjölbreytni í þetta, ef hann ætlar bara að hlaupa þetta sjálfur, verður þetta alltaf auðvelt fyrir ljónin að lesa þetta. Það þarf að kasta, klára fleiri, stutta bolta og fá hlaupara sinni í gang líka. Það sá hún að þarf að flott hlaupja á Eiji hérna fyrr. Beggi vissulega gerir þetta frábælega en öll fjölbreyndir af hennu góða. Þrír útir að hér til vinstri sem á hlaupari. Þannig á þéttist nú pakkin, heldur betur vinstra megin við Bergþór og hann að þarf að hlaupa þetta sjálf og hleypur bara á veggir á þriðju tilraun og gott og hann tapar ekki hjartið að svo frábær varnarleikur hjá austurríkismönnunum. Þeir múruðu bara fyrir, hingaðu ekki lengra, því miður fyrir okkar menn, geggjaðu varnarleikur, fjórða tilraun og þarna fór góð vallastaða fyrir lítið og því miður þessi sók bara ekki nægilega góð hjá Einherjunum. Einherji Bergþór bara hlaupa þetta allt sjálfur og þetta bara einfaldlega og gott lið til þess að þetta dugi. Það þarf meira til hjá Einherjunum gegn þessu liði og sem ég segi þó að Beggi sé góður. Það þarf hann að nýta félagið sína betur. Ná kemur bara sparkið, það þarf að vanda það, má ekki setja í lofti núna. Þessari stundu, tveistu á vörguna, koma inn að þér! Og bara fá fína vallastuð á þetta. Og að taka gabb á þetta en gengur ekki. Og hvað segja dómararnir? Ja, það fyrsta tilraun. Yfir önnur tilraun á austuríska liðið. Klappa fyrir Valkjörunum líf og fjör, klappa hérna fyrir Valkjörunum segir það að gera góð mót Núna verður þetta líf og fjör allt fram já, vonum þetta bara langt frá miðnætti Þannig að leiklindi, það þetta búið að snúa hérna. Gestir í konið fannir að sækja á hinn vatnar helmingin. Sá hann að einn ítur vaxna Kamper kláran tekur á mótunum fyrir í hlaupakerfi og það Leon Steina. Alls óskildur Franklin Steiner held ég. Austurísku þessi
og hann nær ekki endur í hann, hann er þriðja tilraun á ljóninn, nú þarf að stöðva þetta. Stoppa á hér á þriðju tilraun. Og við viljum fá hérna að stoppa á þriðju tilraun. Koma austríkismennir. Einn þeirra verður að gera svolga standa þetta af sér. Gamber. Og ætlar að laupa þetta sjálfur, Kamber vel gert og hann sækir hérna endurnýjun. Gamli reppin, virkilega vel lesi á honum. Já, hann segur á löppunum Kamberinn þó hann sé talsvelt mikið yfir kjörþyngda. Þá þetta góð skref hjá honum og hann les stöðuna vel, nýtir hérna alla sína reynslu, alveg í botn. Fyrsta tilraun, hann þarf að stöðva þetta núna, Kamber, á Nico, sjáði Kannes leipur, ríkalega velgert, góð tæklingana á endanum á Nico Rabic, þeirra langbesti maður, en tekist það beislan bara vel hér eftir vesinnið í upphafi leiks. Sjö núl ennþá, tímindir eftir að fyrirháleik. Fyrsta tilraun. Tveir úterjar beggja megin, sem og hlaupari hérna hjá Kamber. Sjá sem við slík á Kamber, í horni, góður bolti og svo nálætt í að stela honum einn er að frábær varnarleikur. Já, okkar mönnum, hittist að vera AJ. Virkilega vel gert. Og gerir ástressa, gerir smá læti hérna, koma! Jajá, vörnin búin að vera mjög fín og eru búin að halda þeim stiga lausu fyrir utan þetta fyrsta kerfi sem bara virkilega vel gert. Kamper, það að gera þetta sjálf, Anna að straujaður, niður með manninn, svona að gera þetta, gera Kamper neldur hana, ja, Bernhard Kamper, þetta að sagði, Anna fór, þessi gamli segi leiksturlandi ekki neitt. Þriðja tilraun og 15 hér á austríkismennina. Og Kamper í lofti reyja missan en sem betur fyrr. Sendingin ekki nægilega góð fyrir Emmanuel Páritz sem var laus. Kamper klikka á þessu þeirra íhuga hvort þeir að fara inn á fjórðu tilraun. Vilja fá eitthvað aðeins fyrir sinnsnúð. Hugsanlega pass interference eða sendinga tröflun hann á Páritz en kaupaði ekki alveg, þetta var ekki nóg fyrir dómarna. Þannig að hér fjórða tilraun og þeir eru bara alltaf að láta vaða. Já, svona að gera þetta. Þeir eru engan áhuga okkur þremur punktum hérna. 8:47 eftir af fyrirháleik. Það bara láta vaða, þetta eru fjórða tilraun og einhverju 14, æ, hreyfing á Einherjana. Ansans klaufaskapur, óþarf að gefa þeim hérna 5 yarda en það dugar að sjálfsögðu ekki
fyrir endurnýjun en gerir þetta aðeins auðveldara. Offside with contact, 69 on the defense, 5 yards penalty, still fourth down. Sagði dómarinn. Með allt á tæru 5 yardar en það þýðir að þetta engu að síður fjórða tilraun og 10. Við látum að vaða á það eins og 4 og 15 hérna áðan. Augljóslega treyst ekki sparkarunni sínum í örugga 3 punkta. Reyna hérna Gabbo og taka síðan leikli á Kamber ætla að taka hérna víti bara alveg fram í endurnýjun gekk vel hjá honum að Gabba einherjarmenn í eitt víti en ekki meira var í bóði þannig að hann tekur hérna leikli á skynsælega gert að reyna þetta nýta leiklukuna sem þeir höfðu og senda síðan bara vallamastliðið á vettvang Hörku, hörku leikur hér í kórnum, Einherjar, Carinthian Lions frá Austuríki 7-0. Austuríkismenn eru að bæta við sig hér þremur stigum. Og ég sé ekki betur en að það sé Manuel Hutz sem ætla að sparka þessu fyrir þá. Og þá kemur sparki á Hutz. Nóa land og atugar, 3 punktar í húsi. Virkilega gott sparki á Manuel Hutz. 3 punktar og með við það hvað þessi leikur já, þá þetta 3 mjög feitir punktar þegar já, tæpa 9 mínútur eru eftir hér að fyrri hálfleik og við býðum ennþá eftir í að okkar menn í einherjum komist á blað. Við eftir að austríkismenni sparki boltana frá sér og það ekki verra ef við fengjum eins og góma vallastuði hér hjá okkar mönnum í kvöld. Þetta þá nýtana betur heldur við gerðu síðast. Alltaf að klárt í sparkið. Já, austríkismenn og við viljum sjá á lengra segja dómarinir. Austríkismenn er aðeins og framalega. Og kemur sparkið, þetta fínt spark. En þessu þarf að skila, við viljum sjá blokkir. Við sjá blokkir. Og já, áfram, já, getist vallast að hér nálegt 37-8 jarða línunni, einherra megin ekkert þessara vallastuðu, vel skilað. En síðasta sóknin á einherjunum var svolítið langt sérna við fengum okkar menn inn á völlin, hún var ekki nægilega vel útfærð. Við vítum alveg hvað strákarnir geta og við viljum sjá það að gera meira. Það var ekki rifin að þessum austurlíku með alla útherjina sömu megin og einhvern veginn. Þar að leiðandi ertu þetta að minka svæði svo hefur til að vinna með að geta bara vörði fært sig nánast frá miðju og bara þeim megin en einn útri hér vinstra megin við Bekka núna og þrír hægra megin við hann sem á hlaupari lámarka hafa einn vinstra megin svo hann upp á að halda aðeins á þessu og hann kemur boltinn út á AJ en þeir eru að klára tæklingarna sína ríkalega vel austuríkismenninir Mjög öflug tækling hjá Max Sachs, maður með nafni hæfi. Ef hann skyldi nú hlaða í eins og eina leikstjórnanda fellu. Eitt sak, Max Sachs, frábæra tæklingu, gerði þetta verulega vel. Neldi AJ hérna bara í skrefinu. Tilraun og einhverju sex framöndan hjá einherjum
Hann býður hérna eftir kerfinu beggi frá Rífsjálfara og hvað þeir taka bara hér sitt fyrsta leikli Einherjar Þeir að 7.45 eru eftir af fyrri hálfleik fara Einherjarnir hér í leikli Það sé margt vitlausara heldur það var einhver gekk eitthvað illa að koma að skilabóðum á framfæri og ekki alveg vita hvað ætluðu að gera þeir þurfa að vanda til verka Það vanta aðeins slagkraft og aðeins taktin í sóknarleikin hinga til hjá Einherjunum. Þetta stutt og laggott hjá Texas-manninu Mark Reef sem að að þjálfa Einherjuna hér í kvöld. Öndu tilraun og fimm. Ekki með tvo útirja sikkurum megin, kemur hérna á Viðar Gauta og frábær varnarleikur enn og aftur. Já, Austurríkismönnum, þeir eru svakalega upplugir. Ég kann alveg að meta þessi, þessar ákvarðanatökur en að taka stuttabolta, treysta á blokkinnar. Blokkinnar eru bara engan vegin að skila sér. Bergþór með stuttabolta og gríparinn þarf náttúrulega að fá að minnstakosti eina tæklingu til þess að geta búið eitthvað til en Það tæklingar náttúrulega eru bara ekki að koma og austurríkismennir eru að klára sínar tæklingar algjörlega frábærlega. Geggjaðir í vörðinni, engin hreyfing og nú að langur bolti! Þetta galopp í maður, þetta snertimar! Viðar Gauti Önundarson! Leiðið í drengur, svona að gera þetta! Geggjaðu bolti að bekka og Viðar Gauti! Búin að skilja mannin eftir og Einherjarnir fagna og eiga vel inni fyrir því geggja stertimar frábælega gert hjá þeim gríðarlega mikilvægi 6 punktar hér og þetta var drullu fallegt svona á að gera þetta Já, já, sjá við Valkyrjunar það kunna meta þetta Og aukast í, nei, það blokkaði bolti laus en allt nefn niður. En 6 stig, skulum vona að þetta aukast í, kom ekki til með að býta á í bossan síðan meiri leiknum. Þetta gerir það verkum að leikurinn eru orðið jafn aftur, þeir víti kannski á austurríkismennina. Nú þyrftum við að sjá Valkyrjunar, strákar, það ekki að taka leita dans. Það ekki alveg búin að ákveða hvað dans alltaf að taka klárum aukastíðið víti dæmta á austurríkismennina. Personal foul, leaping by the defense, half the distance, replay, try. Nú þarf að klára þetta. Það Sindri með sparkið og Sindri hittum aður. Auðvitað, pottutur á því, Sindri Þór Sigurðsson. Afna kom auka punkturinn, staðan 10-7 fyrir ljónin, Einherjarnir, back in it. Aðeins þriggjastiða leikur þegar heilar 7 mínútur eru eftir að fyrri hálfleik og eftir talsverðan skrekkir í upphafi hafa Einherjar heldur betur unni sinn í leikinn, sín karakter og þetta snerti mark var auðvitað gjörsalega geggjað á Viðar Gauta Önundarson frábær bolti Viðar Gauti búin að galopna fyrir sjálfan sig. Og sendingin fullkóni á Bekka og Viðar Gauti ekki neinum vandræðum með að grípa þennan bolta. 6 flotti punktar. Nú, hér verið eitthvað að taka smá höddul saman. Hér á að fara í eitthvað trykkjabel. Sjáum hérna við að Gauta á skjánum er að spila bæði bakvörð og úterja frábær leikmaður einn af öflugustu leikmönnum Einherjarna og við sáum það vel þarna skildi bakvörðin á austurríkismönnum eftir í ríkinu hann setti þessa 6 punkta að reyna hérna onside kick eru að í það minnsta að hóta einhver onside kick í jæja koma svo það ekki verra að fá smá sprelli Nei, það kemur bara langur bolti. Og svo viljum við sjá
Tæklinguna, stoppa manninn. Hvar tæklingin? Hvar tæklingin? Nú, býtum við niður með hann, maður. Á, komna loksins, Andreas Stossier. Stossier að skila þessu mjög vel hérna fyrir austuríska liðið. Æjæjæ, maður meittur hérna á einherjunum. Ekki viljum við sjá það, við viljum ekki sá neinn meiðslega sjálfsögðu. Stossi að skila þessu virkilega vel. Þú býstu allir að séu til að styrja Einherjar. Þú skulum trumpla þá í sófni, spilgjum við getum, koma Einherjar! Ska vona þetta sé ekki alvarlegt hjá okkar manni, sá nú ekki alveg hverja var sem að lá eftir. Skulum vona þetta sé í það minnsta ekki alvarlegt. Skar þarna fram og tilbaka. Austurríkismaðurinn Stossi Þetta í það minnsta lítur ekki nógu vel út svona fyrstu sýni eða hvað. Stendur okkar maður upp í Jökull Jónas. Já, hann að hrista þetta af sér. Auðvitað, Jökull grjótarður. Hristir þetta af sér. Það svo fara velli og svo vil ég bara sjá meira þessu varnarleik hjá einhverjunum sem eru búin að bjóða upp á hér í síðustu sóknum og kerfum. Frábær varnarleikur. Og Gerard Kamper í raun og veru ekkert ná að klára neinar sendingar. Í raun og veru eingöngu að næli endurlíðan sem hann að hlaupa. Og að fara að loka fyrir kaskirina sem verið hafa gert vel. Kemur sendingin aftur á Kamper. Ó, skemmtilegt kerfi. En vel lesi á einir honum. Þetta samt sex hjarta kerfi. Virkilega vel útært. Mario Vankmóla. Vankmóla. Það þarna þessa skóplusendingu frá Bernard Kamper og Vankmúler gerði þetta vel en vörð nokkar manna vel á tánum. Já, Jökull Jónas kemur hinn aftur inn á. Búin að hrista á sér meiðslin úr sérlega kerfin á hann. Bara ná skiptingunni samt. Rétt ná henni. Og Kamper hér á annari tilraun og laupagerði. Þetta glæsilega gert í austurríkismönnunum. Sækja hérna endurnýjun. Mayer Hoffe með þetta fína laup. Vel útart kerfið þeir eru að fara aðeins meira í svona bara fundamental fútbol eins og við segjum stundum. Taka hérna bara laupagerði. Kamperinn ekki verið að kasta mikið. Í raun og verið hefur hann ekki ennþá klárað held í neitt kast fyrir utan á Niko Rabic. Hinga til hans aðalmann nummer 8 sem mættur hérna út til vinstri hans meinsi hérna neðst í myndinni hjá okkur. Það Niko Rabic. 80s maður með sixpacki úti. Og kemur reyfing að þetta er skemmtilegt gap. Og svo kemur laupið og sex jardar eða svo gerð Latinik. Með þetta lauf, þetta eru falleg kerfi hjá austríkismönnum en vel gert hjá einhverjum að stoppa hérna á 5-6 jörnum hverju sinni og það séu virkilega vel tímasett og útverð kerfi hjá austríkismönnum við sjáum það hér betur nánast í hvert einasta sinni að þetta er ekki neinir kjánar sem eru mættir ríkandir Íslands til að spila ameríska fótbolta þessi menn hafa greinlega eftir lengi og vel saman og vita vel út á hvað þessi bolti gengur Fínt samhæfingi í gangi hann. Og önnur tilraun. Og það reyna að finna Rabits, gengur ekki. Kamper. Og svo komi flaggreindar á kerfið. Ætlaði að reyna að finna hann að Emmanuel Pauric. Ætlaði fyrst að reyna að finna Rabits en svo kom flagga á þetta. Ekki sýndist hann að vera á Rabits. Mér fannst hann að vera að íta þessu mikið frá sér. Heyrum í dómaranum hér innan skams. Hvað hann segir? Það eru aðeins að funda þetta, strákanir. Kerfi eru uppalega hugsa fyrir Rapid sem að bara hlaupa hann inn í slantkerfi en spurði hvort það hafi verið interference á hann en ég varst hann nú ekki íta minna frá sér sjálfur. Og þá fór hann í sendingun og endanum á Pauric sem var klárlega plan B hjá Bernard Kamper, leikstjórnanda Lions. Lítið er á ljóninn, já, þannig að þeir þarf að bakka
Fögnu því heldur betur, fögnu því 10 hjarta víti. Nei, 15 hjarta, takk fyrir Dúka. Það 10 hjarta víti. Ég því miður heyri ekki sjálfur hvað dómarinn að segja, en ég veit ekki nákvæmlega hvað hann að dæma á. En pass interference svara líklega. Þannig að snúin staða hér fyrir Bernard Kamper. Hinn digra leikstjörnanda en þó segja. Sáði Kamper, Kamper með góðan handlegg. Ó, gekk ekki alveg að þarna finna Manuel Hoots. Frábær varnarleikur fljótar að loka vasanum og setja pressuna á Kamper. Og hann ekkert að kasta neitt sérstaklega vel þegar hann settur undir pressu. En hann fær tíma til að refsa, þá hann að finna góðan bolta. Augljóslega með flottan handlegg sem 39 ára leikstjörnandi. Veit vel út á hvað það gengur, en settur undir pressu. Þá virðist hann stífna svolítið og sendingan að verða eilítið þvingaðar hjá honum. Og þannig viljum við hafa, bara halda áfram að setja press á hann. Þannig að þriðja tilraun og langir og stöði einherja þetta, þá fá þeir sókn með góðan tíma til þess að koma tilbaka og í það minnsta jafna hér fyrir leikli. Fjórar og hálf mínúta eftir af fyrri hálfleik og nú viljum við bara fá gott stopp frá einherjunum. Og Kamper í langan bolta Rabbits, ó, þetta svo fallega. Gert hjá þeim. Þetta bara dúoði sem allt snýst hjá þessu liði. Bernard Kamper og Niko Rabbits geggjaðu bolti. Hjá Kamperdum og Rabbits kastaði sér á hann og greip þetta frábælega. Á þriðju tilraun og 15 en dómarinn eitthvað að skoða þetta. Vonandi var hreyfing eða eitthvað í gangi á austurríkismönnum sem gera verkum að þetta bara standi ekki. Við gerum ekkert annað en að fagna því ef að svo Nei, virðist ekki vera neitt. Bara fyrsta tilraun, færur keðjunar og við færum það langt. Þeir eru að henda sér hérna bara inn á, já, það minnst það bara hérna réttur utan rauðasvæðið. Austurríkismenn, þetta var frábært kerfi, frábært kerfi. Hversu fallegt kerfi hér á 3. tilraun og 15 en það verður dekningin hjá bakvarðinu aftur að vera betri. Rabbits gríðarlega klókur, ekki auðvelt að vera að dekka hann. Langur vegur frá því, annars skipti sem hann lostar svona. Og Kamper með tíman og þá bara refsar hann. Fyrsta tilraun og 10 hennar réttur auðvitað rauðasvæði hjá austurríkismönnum. Kamper réttnar að grípa hennar bolta, setja press á hann niður með manninn. Hanna frábælega gert einherjar. Kamper gerir vel í að verja bolta, hann missa hann ekki. En önnur tilraun og þið tapa tveimur, þremur jördum á þessu kerfi. En það hafði ekki breytt neitt sérstaklega miklu hingað til. Stór skemmtilegu leikur sem að vera að bjóða okkur upp á hér í kórnum. Það ekki alltaf verið svona jafnir, hér eru greinlega tvö lið svipuða styrkleika að mætast og verð það vel. Það segir okkur bara það hvað þetta einherja lið alltaf að vaxa, verða betra og betra. Það var oft glatt okkur hér í heimili fótboltans í kórnum og gera það vonandi hér áfram. Það verða bara nokkru stöðum undir í hálfleik eða það góðu lagi. Ég þarf að hafa góða gætur á Rabbits. Já, fara í hlaupakerfi en frábær vartalegur. Gert latin ykkar einn að hlaupa þetta en hann tæklaður. Bóstíkinn fyrstu tæklingu og hann skipti engu máli. Þá eru bara menn mættir til þess að aðstoð og strauja manni niður og latin ykkar teki niður hana. Flottu vartalegur, neglaðu hér á þriðju tilraun og níu. Og þeir eru enn fyrir utan rauðasæði. Nú þarf að standa þessa þriðju tilraun í vördinni. Það má ekki gefa 6 punkta hér. Það væri alveg hrikalegt. Það bara 2 og hálf mínúta eftir að fyrri hálfleik. 3 stig á sig er algjört max hér. Vörnin verður að standa þetta. Það er alveg að stuðning úr stúkunni hérna. Þetta risastór þriðja tilraun hér. Þriðja á 8-9.
og maður svo stöða þetta, Kamper leitar Rabbids það þarf að laupa þetta sjálfur, takkja á mótanum það heldur betur gert með stæl hér hjá einnir af mönnum frábær tækling það var Sindri sem við sýndist þeirra með tæklinguna Sindri og Sigursson já, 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 já. Og Jökull Jónasson með honum meina Kamper hafi sparkað frá sér ætlar að láta vaða á fjórðu tilraun nei, við erum að kalla hérna inn á sparkliði hjá sér og sætta sig við þrjú og ná þá 60 fórskoti, staðan 10-7 eins og við sjáum á skjánum það reyndir ekki ennþá first quarter, það annar quarter fyrir hálfleikur að klárast og smá vandræði með útastuna sparki, þetta ekki framjá jó Manuel Hoots hittir ekki útfæðslan, gripi var ekki nægilega gott og Einherji stendur þessa sókn af sér engin stig 73 sekúndur eftir á klukkunni fyrir Einherjamenn til þess að fara hérna einhver 80 jarða þessar 73 sekúndur þarf að nýta vel flott staða, ég get ekki beðið eftir síðara hálfleiknum hann verður gjörsala geggjaður Þetta svo jafn og skemmtilegu leikur, flott tildri, flottu leikur og skemmtilegur fótbolti sem var að bjóða okkur upp á hér í kórnum í kvöld. Og þið sem eru ekki þegar mætt, drífið ykkur á staðinn, þið sem eru bara ennþá að horfa mætiði. Sjáuð þið skemmtilegan síðara hálfleik, það nóg af lausu staðinn fyrir utan kórinn og veðri alls ekkit eins slæmt að þið haldið að sé. Sjálfur kóp ég labbandi, það lítið fyrir því. Fyrst á tíu. Og ætli í hlaupakerfi núna en engin blokk og þetta skilar ekki mörgum jördum hjá okkar mönnum og klukkan tifar alls ekki nógu gott þetta var Ingi Þór Kristjánsson með hlaupið klukkan tifar 55 sekúndur eftir þetta var fljótir að stillu strákar miklu fljótari, koma svo 5 jardar hjá Inga Og Beggi, lítið til hægri, það allt stíf dekka, frábær dekning á baksæðinu, löftu bara út af maður. Það kasta frá sér stöða klukkuna, Bergþór Fílip Pálsson að 33 sekúndur eftir, leitar hann fyrst til hægri, leitaði þetta Viðari Gauta sem að skoraði frábær snertumarkir áðan, en dekningin á honum var góð, sem og dekningin hinum einn, þannig að Beggi hafi, já, enga aðra kosti heldur hann bara að kasta frá sér og stöða klukkuna. Skynsalega gert úr því sem komið var hann var fínn vartaleikur hjá Austuríkismönnunum þriðja tilraun þá og þriðja tilraun og 33 sekúndur eftir þessi Helen einhver smá vandræði með þetta koma svo með hann og Bergþór á Inga nei Bergþór þá ekki skemmtilega gap og nælir í endun í jön en klukkan tifar eiga leikli inni þá þurfti að taka núna leikli á segir Bergþór 26 sekúndur eftir vel gert sækja hérna endun í jön með 26 sekúndur eftir leikli þetta vel mögulegt Mark Ríf, þjálfari, fer aðeins yfir hvað hann vill að sínum enn geri. Sjáum hérna Einherja safna saman hjá Ríf þjálfara í leikliðinu. Þetta eru, já þarf að setja upp að í það minnsta næstu tvö, ef ekki þrjú kerfi hér. Þetta þarf að ganga smurt fyrir sig, helst til þetta náttúrulega að vera sendingar annarkort, alla leið eða út við endalínna svo útri geti hlaupi út á að stöðva klukkuna. Það gengur ekkert að taka hlaupakerfi, ekki starf upp miðina núna. Því þá heldur klukkan áfram að rúlla, nú verður Beggi bara að gera sér að annað hvort hlaupa þetta sjálfur eða kasta, ég veit ekki hvort hann á hugsalega eitt leikli inni en með grunar hann sé búin með Fyrst á tíu, 26 sekúndur eftir að fyrirháleik Erfum við boltibaka, Berton að grípa hann og næsti í sakkaður, komdu svo með hann Og Viðar Gauti grípar hann, en hann fer ekki út af. Já,
Það er verið að stega leikli inni, stöðva klukkuna hér á 37-8 hjarta línunni hjá Ljónunum. Þannig að hér eru komnir heldur betur í stöðu til að flengja boltarum inn í endamarkið og setja 60 á töfluna. Ríf kallar á mannskapin. Virkilega vel gert, Viðar Gauti með góðar hendur, grípa þetta vel hér. Valkyrunar reyna að peppa mannskapin upp. Sá að reyna. Já, svona á stemningin að vera. Stemning hér í kórnum og við viljum fleiri punta frá Einherjum. Þeir hafa hérna 18 sekundur til þess að setja meiri. Nú vil ég bara sjá Becka flengja öllum þessu boltum bara inn í endamarki ef það gengur ekki. Þá voru bara að hafa það ef við þá minnst að stöðva klukkan. Þannig að ég held að þessu allan daginn að fara í kaskerfi hér inn í endamarki, það það lítið eftir. Nema að reyna að hlaupa einhverja auka hjarta og útilegri við sjáum það aftur. Fjölmiðar hérna hægra megin við Bergþór, þrír útir er engin vinstra megin. Ingi með honum í hlaupastöðinni, jó, það vantar einn mann inn á, já, já. Kemur Heiðar Smári á skokkinu inn í að blokka. Bergþór og þetta skemmtilega gert, gríftetna, jæjæ, frábær tækling hjá Nico Rapids, hann gerir allt þessi gaur, frábær sending en ég held að það hafi ekkert verið aðeinsari tæklingu, bara boltinn aðeins og hægur og lítið við þess að segja, þetta var vondur skellur sem að okkar maður Einherja fekk, komu höndur á boltan en Nico Rapids en Þeir vissulega með hjálminn hann á undan sér en sýndist að taka boltan vissulega vont. Hann liggur eftir Einherja maðurinn. Svo vona þessi lagið með hann, þetta var klárlega mikill skellur. Nico Rapids stílíkur stórleikur í honum hér í fyrirháleik 12 sekundur eftir. Það voru 6 sekundur sem fór í þetta kerfi. Því að þú getur séð manninn hér á hliðalínni sem hann liggur. Það getur klift á hann. Að klippa á hann Já, að jafna sig Ingvar er staðin upp fann verulega fyrir þessu lá lengi vel Ingvar er hann er staðin upp en hann þarf eitthvað aðeins að skoða hann en leikurinn farinn í gang Bergþór með þröngan erfiðan bolta en gengur ekki Mátti reyna Þeir hafa ennþá hérna 8 sekúndur eftir Það var erfiðu bolti, fýtt bolti, en lítið plása að vinna með þannig hjá Heiðari Smára sem að skokkar síðan af velli. Það þá þriðja tilraun. Nei, ljóta þurfa að nýta fjórðu tilrauna takist þeim yfir höfuð að skilja sekúndur eftir fyrir fjórðu tilrauna, þess 8 sekúndur eftir. Og Bergþór í loftið en gengur ekki 4 sekundur eftir fjórða tilraun þeir þurfa bara að láta vaða á það flottu varnarleikur hjá austurríkismönnum loka virkilega vel á einherjana þurfa að hafa virkilega fyrir því að finna hérna pláss og stöður á vellinu en 4 sekundur við treystum á létt kraftaverk hérna fyrir leikli það allt hægt í þessu Bergþór hefur handleikinn, strákanir hafa hlaupagetuna og hæfileikana en nú þurfa náttúrulega bara austríkismennir að bakka sem þau munu gera, við sjáum nást allt varnarliðið þeirra bakka hér því þeir vita að það langur bolti ég var að síðasta kerfi hér í fyrri hálfleik koma svo, það geggjað nei, taka stutta, nei gengur ekki og þetta sé bara einsegunda eftir já það setja stuttan á Viðar Gauta og reyna að láta hann hlaupa upp Gekk ekki upp og það ein sekúnda eftir og spurning hvað þeir vilja gera með það Lionsmen hvort reyni einn langa bolta eða hvort bara einfallega að taka í hné og fari bara sáttir til leikliðið sér Já,
En einherjarnir voru því miður aldrei nálægt í að setja snertimarkiðan á þá. Virkilega góðu bolti þannig út á þann til hægri en tæklingin hjá Niko Rabic var frábær. Við erum bara að gefa hún það. Þeir taka bara hérna og láta bara fyrir hálfleikinn renna út. Austurríkismennir leiða hér með þremu punktum í leikli. Hörku leikur í kórnum. Það sem að gestirnir frá Austurríki, Carinthian Lions, leiðir hér gegn einherju með aðeins þriggja stigamun. 10-7 einherjamenn vera heldur betur sækis í veðrið. Jafnvel verið betri aðilinn svona lungara fyrir hálfleik. En það beita náttúrulega svolítið rassinn að fá á sig sjö stig í fyrsta kerfi leiksins. Leikmenn þá nú að fara að ráða ráðu sínum. Ég ætla að draga með þessi hlé en við sjáum Valkyrjunar haldið við stöðunni hér í leikli. Valkyrjur
Heil og sælir áhorfendur góðir á nýja leik. Síðari hálfleikurinn að hefjast hér í kórnum. Einherjar 7, Carinthian Lions 10. Aðeins þriggjastega leikur, allt galopið hér fyrir síðari hálfleikinn. Og við treystum á það að okkar menn komið tilbaka og lokið þessu hér í síðari hálfleik. Það var fulla burði til þess og það eru austurríkismenn sem sparka frá sér. Við byrjum með boltan. Og svo fá blokkir. Fer út. Þrjátíu jarða línu eða svo. AJ Davis. Hann ágætis vallastaða fyrir einherjana hér í upphafi síðari hálfleiks. Fyrst á tíu. Það var ekkert verra að fá bara strax stig í þetta frá einherjunum. Og sendi ekki út á AJ en frábær tækling kemst ekki upp úr henni. Smá hasar í mönnum en allt í góðu. Ja, Mark Ríve, Alvari vill endilega fá slapp kerfi hérna. Kemur Tómas Andrés Kolbeinsson skokkandi inn. Ná, fer svo út á aftur þetta. Já, nei, það alltaf full manna á endanum. Þetta víti og endurnýjun, þannig að fyrsta tilraun á einherjana. Hálfvínúta liðin að síðara hálfleik, hörku, hörkuleikur. Og við viljum bara fá stig hér á fyrstu són. Hér Bergþór í loftið, finnur Viðar og Viðar sækir 6-7-8 og frábær snúningur hjá Viðar í Gauta. Gott ef hann sátti ekki bara endurnýjun og endanum, nei, segja dómarinni farin út af hana rétt. Við keðjunar. En virkilega, virkilega vel snúi hjá Viðari. Góður bolti og svo þurfir að fara að lífa síðar hálfleikinn að fyrir þetta að reyna líka á úthaldi á mönnum. Ó, jæja, mistök. Beggi, það að hlaupa sjálfur og rétt. Æjæjæjæjæjæ, tapa hérna 6-7-8 jördum hér á þessu kerfi. Slakur bolti tilbaka á Bergþór sem er ekki að grípa boltan og einherjarnir tapa hér feitum jördum heldur betur. Þetta dýrt, svona mistök eru alveg svakalega dýr. Ég tala nú ekki í svona jöfnuleik eins og að vera að bjóða okkur upp á hérna núna. Þetta eru bara 11 jardar og við höfum heldur betur séð einherjarna afgreiða svona 11 jarda. Bergþór í loftið á Viðar, frábælega gert, þetta endurnýjun, huggulegt kerfi á strákunum, virkilega vel tímasett, góður bolti, Viðar Gauti setur líkamann undir, grípur hann. Hvað eru þar, er það að koma? Eins og Nico Rapids með sixpack í úti, það 80s thema hér í gangi okkur í kvöld. Svona að gera þetta, mjög sterk endurnýjun, halda þessu. Fyrsta sóknarkerfi síðar hálfleiks gangandi, mjög mikilvægt, við þurfum punkta hér. Og Bergþór sjálfur huggulega gert, góð blekking, tekur 7-8 jarða. Gott gafkerfi hjá Bergþóri og hann tekur svo 7-8 jarða. Önnur til raun og einhverju stuttir tveir eftir. Fín útæsla á þessu kerfi það. Býður hér eftir skilaboðum frá Mark Ríf. Önnu til raun og ætlar að hlaupa þetta sjálfu Beggi og sækir endurnýjun. Frábæla gert heldur boltanum og sóknin heldur betur að tikka. Eru komnir hérna réttur utan 30 jarða línuna hjá ljónunum.
Mjög góð sókn hinga til hjá Einherjunum. Nú bara klára þetta strákar. Nú benda á það að það vera að spila hér líka á glænýju grasi í kórnum. Skipt núna jólin og byrja að spila hér fyrir tæpu mánuði síðan. Þannig að það aðstæður allar hinna allra bestu frábært nýtt gervigras komið á kórinn. Þannig að þetta verður líki mikið betra. Fyrsta tilraun. Og Bergþór finnur ekki neinn og ég ætla að finna Viðar Gauta. En smá miskilingu, Bergþór tekur þetta á sig, segir Mark Ríf þjálfara það, þetta voru mín mistök, las laupaleiðina hann aðeins vitlust og var jafnvel aðeins og fljótur að losa sig við boltan, en svona þetta, en þurfur að taka ákvarðanir á aðeins sekúndu broti. En allt í góðu, þetta bara fyrsta tilraun. Önnur tilraun. Já, Bergþóri og Einherjum. Og í hlaupagervi kemur Ingi. Æ, fellur hann sjálfan sig Ingi Þór Kristjánsson. Skemmtileg gapreying, mjög góð, en hún var það góð að hún felldi Inga sjálfan líka. Og það nú til marsum ef að gapreyingin hreinlega ógóð og fellir sjálfan þig. En auðvitað hittin komið strax frá vörðinni, eru gríðalega kvikið strákanir í austurlíski vörðinni og fljótir að koma og loka á, ég sérstaklega hlaupakerfin. Dekningin á baksæðinu sömulegis verið alveg til fyrirmyndaröðum. Nú þetta hreyfing, fá ekki ódýra 5 hjarta hér á austurlíkismenna, er ekki? Ná, þriðu tilraun. Proudest snap, til. Full start. Jú, reyfing, segir dómarinn á austurlíkismenna 5-jarta víti, þriðja tilraun. Og down. Það styttir þessa þriðja tilraun á 11, niður í 5 og 6. Það segir sig sjálft að það er stóru bunur á því. Það vel gert hjá Einherjunum að framkalla hana reyfingu. Það þarf að klára þetta. Bergþór. Allt vel dekka, reynir erfið að sendingu, þetta var of erfitt. Já, við að Gauti ætla að koma tilbaka og grípa hana bolta, en þetta var bara einfall of erfitt. Og nú bara spurning, faraðir í vallamast tilraun og jafna leikinn hér á þessari fjórðu tilraun eða reynar heila að sækja endurnýju. Þetta alveg, það vel hægt að sparka þetta, en í það minnsta... Já, ekki annað að sjá hann er alltaf bara að vaða hér á fjórðu tilraun. Langt vallamark. Koma svo, klára þetta, Bergþór. Og við að góti, Boltinn sendur á vitlausum tíma. Fín dekning reyndar á við að góta og þetta bara tapaði bolti. Einherjar tapunni hér og austurríkismennir taka við boltanum hér á ein 30 jardalínu. Svekkjandi, virkilega fín sóknin. Vörðin hjá þessu austríska liði bara það öflug og það þarf að hafa óbóðslega mikið fyrir hverju einasta gripna bolta. Þeir eru alveg með þetta allt upp á tíu hérna. Jæja, ná koma austurríkismennir. Þessu sprækir eru þeir hér í upphafi síðarháleiks. Þetta var löng sóknja á Einherjunum, hún tók eiginlega bara hálfan þriða leikluta. Og frábælega gert niður með manninn. Það að klára þessa tæklingu strákar. Já, vel gert. Þeir svo blóðfundar hann á eftir Andreas Stossier. Stossier gerði frábælega, losaði þess að nú tveimur, þremur tæklingu. En alltaf voru Einherjamenn mættir. Vel lesi, góð vinsla í vörninni. Menn alltaf mættir rétta stað. Frábælega gert. Önnur tilraun, þetta ekki nema, já, rúmur jard sem voru hann á þessu kerfi. Stossi þurft að hlaupa langt. Hljóp líklega svona 30 jarda fyrir einu.
Ánægði með varnarleikinn hjá Einherjamönnum að svengja á sig þrjú stig fyrir utan fyrsta kerfi leiksins. Á móti augljóslega mjög fínu liði. Hér Kamper og þeir ætla bara í hlaupakerfi á Stossier. Og Stossier að ryðja sig hér leið í áttina fyrstu tilraun. En hann sé nálægt því að hafa gerð latin í grindar sem að tóka að sér þetta laup. Og náði endur nýju, nei ekki alveg. Það þriðja tilraun og tveir þrír eftir. Það var að standa þessa þriðju tilraunina. Koma svo strákar. Þrír úterjar hjá Bernard Kamper og þeir fara aftur í laupakirðu, þau vera að ganga vel, frábær varnarleikur. Hann ekkert að ná þessu eða það, ég heldur að ekki ná þessu, í það minnst það mjög tæft, þetta mjög tæft. Já, þeir hendaðum hérna á fjórðu tilraun og svona tæpur jardi sem upp á vantar og þeir ætla bara að láta vaða á þetta. Þeir láta vaða á fjórðu, það þarf að standa þetta. Þeir lúta að láta vaða í enn eitt laupakerri. Laupakerri verið að skila þeim. Ágætlega. Sjáka setur núna, þetta ekki langt setur að fara. Það ekki reyfingar að Kamper gera þetta bara sjálfur. Gamli reppin. Hann búinn að gera þetta allt saman miljón sinnum. Gerard Kamper, 39 ára gamall. Já, ég fór létt með þetta. Þyngda lögmálið, bara réð ferðinni hérna. Tankurinn undan og steinlá, vel gert. Þetta klókur strákur þessi leikstjórnandi og aldrei spurning að ná þarna. Bara quarterback sneak á fjórðu tilraun, auðvelt sneak. Fyrst á tíu, fínn varnarleikur, þetta að fá meira af þessu. Þetta hafa gríðalega fyrir þessari fyrstu endurnýju. Og þeir ætla bara að hlaupa og reyna að þreita Einherjana. Aftur að gera latiník með hlaupið, en Einherjan mættir leið á baki á þeim. Frábær varnarleikur. Sýnist að vera Nikolas Snær Magnússon með ekki sína fyrstu tæklingu dag. Hún að vera gríðalega öflugur hérna í vörðinni Nikolas. Fjóra mínútur eftir að þriðja leikluta. Óbóðslega drjúan tíma fyrsta sóttið á Einherja. Því miður skila ekki neinum punktum. Það þarf að stöðva á hér, önnur tilraun. Og enn fara ærið laupakirri. Já, sníka þetta, nei, þetta ekki gripi bolti. Þeir ekki gripi bolti. Hentunum hann á Mario Vankmúla. Eða Vankmúlar, skemmtilegt nafn. Lítið sé til Max Sachs hann í vördinni síðan. Og þetta bara misetnuð sending, ekki laus bolti. Vankmúli náði aldrei að grípa hann, þetta bara einfaldlega misöndu sending, þriðja tilraun, klukkan stöðvast, 3:48 eftir af þriðja leikluta. Og núna klára er þessa þriðja tilraun, ég alveg klára því. Óbóðslega góð vinsla, þeir reyna að hlaupa hérna mikið, reyna að þreita Einherjavörnina. Það enga þreytu að sjá á Einherjavörnina, þeir eru heldur betur klárir í allt. Og Kamper þarf bara að gjöra svolítið að fara í lofti hér á þessari þriðju tilraun. Víti. Þetta voru hrikaleg mistök í Einherja. Og fljótir á línunni, 5 jarða víti allan daginn. Gott að það var ekki Nikolás, sá það ekki nóg vel. Offside was contact, defense, 82, 5 yards penalty, still third down. Þannig að þriðja tilraun og tveir sem upp á vantar. En það vel að standa þess að þriðja tilraun og eitt sýnist mér. Koma svo Einherja, loka á þetta. Vinna boltan. Það alltaf að fara að fara held ég að fjóru tilraun. Gerard Kamper, sá gamli reppi, ætlar að gera þetta sjálfur og sjáu þið kallinn. Já, hann seglast þannig í endurnýjun og þriðju tilraun. Og það í raun og veru vítið sem að drepa Einherjana þarna. Þeir eru óbóðslega dýr vítin í svona jöfnuleik. Þarna ætlaður að fara í blitz reyla.
áðan á þriðu tilrauninni setja pressu en aðeins og fljótir á sér. Þannig að fyrsta tilraun á 10, 3.5 mínútu eftir af þriðja leikhluta. Flott stemning í húsinu, áhorfendur tekið vel undir og stutt við bakið á sínum mönnum. Mark Ríf aðeins að brýna sína menn hérna. Og sömuleiðis Kamper. Klukkan farin að tikka, leikklukkan farin í gang, 3:15 eftir af þriðja leikhluta. Hann ekki við algjörum að taka hefðastökka. Við verðum bara alltaf að fá max 3 sóknir hér í þessu þriðja leikhluta. 2 langar sóknir í boði, Valkyrjurnar allt upp í stuði. Og, já, já, það kunna heldur betur að kveikja í mannskapnum frábæð framist á þeim. Leikli tekið hjá austuríska liðinu sínist mér. Ég á fyrstu tilraun og 10 pínu hissa á þessu leikli. Það eitthvað verið að austurlíkunni. Fengur næga tíma til að setja upp í þetta kerfi en þjálfar liðsins ekki nóg að sáttur. Mark Ríf vill fá vatn hér á sinn mannskap í einherjar liðinu. Hér sjá austuríkismennina. Hvar eru vatnsberanir? Já, einherjarunum meðu þetta lausir. En þetta skila sér allt á endanum. Tvær 54 eftir af þriðja leikhluta, þriggjastiga leikur, háspenna lífsætta hér reynlega í kórnum og Valkyrjurnar leika fyrir dansi. Það bara hlaði í eitthvað hérna, við tíkum þú getur fengið að Valkyrjurnar. En ljónið að fara að stilla sér upp, leikli að vera búið. Við erum á fyrstu tilraun á 10 hér á miðlínu vallarins. Og í hlaupakinn, hei, Kamper, Gabringur, þetta var frábært, Gab, göbbuðu mig upp úr skónum, geggja hlaup hjá Manuel Hutz. Vá, wow, þeir tóku mig, já, mig og vörn einherja gjössal í bakari, tvöfald Gab í raun og veru á þessu hlaupakerfi, geggju útfæðsla og, já, ef einhver tíman hefur leikli, skilað einhverju, þá var hann nákvæmlega þarna. Tóku leikli og að skilar hérna 20 jarða kerfi. Geggi útfæðsla hjá austuríkismönnum. Hún var að sjá fullt af flottum fótbolta hérna í kórnum í kvöld. Langur bolti inn í endamarki, æ, falleg sending hjá Bernard Kamper inn á Andreas Stossier, snertimark, þetta var frábær sókn í austuríkismönnum, við verðum bara að klappa fyrir þeim, þetta var ríkalega velgerð, Stossier vinnur hann að skrefi á vardamanninn, sýtist að vera Árni Þór Bösk sem var gripir í bólinu, Stossier með skrefi og boltinn fullkominn hjá Bernard Kamper. Og þetta eru spíkfeit 60 þeirra fyrsta snertimark síðan í fyrsta kerfi leiksins reynlega. Ára aukastíð, kemur sparkið og beint í hákáfánan, frábært spark. Þannig að þetta er orðið 10 stiga leikur þegar að 2 mínútur eru eftir af þriðja leikhluta. Carinthian Lions 17, Einherji 7. Og okkar menn þurfa að gera svo vel að fara að gera það sig í brók.
og fara að setja stig á töfluna. Nú komið tími til að kafa djúpt í pokann, sækja sparikerfin og leggja allt undir. Það þarf að tefla djart. En ég tek ofan fyrir austuríska liðinu þessi sókna frábær, hafa mikið basláin framan af. Voru að hlaupa mikið, það ekkert að ganga allt og vel. Og svo fóru þeir í þetta geggjaða tvöfalda gapkerfi sitt. Og síðan þessi frábæri bolti á Kamper inn á Stossier. Og við sjáum það að hann ekki bara að kasta á Niko Rabits lengur. Stossier verið að spila sömulegis mjög vel. Sem og maður sem að fara að sparka, Manuel Hutz. Sem að átti þetta frábæra hlaup í þessu tvöfalda gapkerfi. Og Hutz kemur hér með sparkið. Við þurfum að fara að skila þessu bara vel hér. Koma svo. Og út, já. Það fín blokk, þetta vel gert. Jæja, ekki það þessu. Það AJ sem tekið niður, AJ Davis. Hér við aftur, ekki frá einherjarna hafi líka byrjað bara akkurat á 30 jarða línin sinni hérna síðast. Það eina við 2 mínútur eftir að þriðja leikluta. Og þetta aðeins þriðja sóknin í þriðja leiklutanum og meðan við hvað sóknina hafi verið langar, að þá verður bara einherja að gjöra svo vel að fá stig úr þessari sókn. 3 stig, algjört lágmark, algjört lágmark. Return team. Tenjas Benley, from the fourth spot. Christian. Nú, það var víti á sérliðin. 10 hjarta víti á einherjana, ólöfleg blokkering en áðan. Þannig að þessi fína vallasta á 30 hjördunum endar hér í 20 hjarta færi. En 10 hjartar eru bara 10 hjartar, það eru ekki lengi að fara. 1.52 eftir að þriða leikluta, koma svo strákar. Becky, neðan út á AJ. AJ með huggulega hreyfingu en geggju tækling hjá austurríkismönnunum. Það segi klára tæklingarna sína vel, þetta var Alexander Kreidl, númer 55 sem að kláraði þessa tæklingu. Það algjörlega til fyrirmynda hvað klára tæklingarna sína vel. AJ haltra hann að velli, held hann væri komið með þetta en þeir bara eins og við séu með klær á puttunum því að leið og þeir komast í krumlunar á austurríkismönnunum, þá bara fara þeir ekki neitt. Ríkalega upplut hvernig klára tæklingarna síðan. Þannig að önnur tilraun og þeir tapa hann að tæpum hjarta á þessu kerfi. Flottu varðar einhver austuríkismönnum, hvað á að bjóða upp að núna á annari tilraun. Önnur og 11. Ein mínúta eftir, nákvæmlega og þeir taka leikli Bergþór Filip. Já, líst ekki á þetta og tekur hérna bara leikli. 10 stigum undir, 55 sekundur eftir að þriða leikluta. Og einnir að menn fari leikli. Skiljalegt svo sem að mörguleiti. Þessi sókn verður að skila stigum. Stutt og laggótt leikli. Bara aðeins að brýna þetta, hvað þarf að gera? Þeir eru búin að æfa þetta, þeir eru vitalega hvað þarf að gera. Alltaf gott að brýna þetta. Við þurfum endurnýjun. Við þurfum sókn sem að skilar stigum. Becky þarf að hlaupa þetta sjálfur. En lendir hérna bara á vegg, frábælega gert hjá austurríkismönnum. Mikið svakalega erum við búin að vera öflugir í vörninni. Aðeins gefi einherjunum 7 stig, þetta sjáum við ekki á hverjum degi. Það skiptir raun og veri ekki máli hversu fjölbreytt kerfi og þeir hafa heldur betur verið að bjóða upp á fjölbreytt kerfi einherjarnir en austurríkismennir verið vandar og vaxtir og ráði bara virkilega vel við það sem að einherjarnir hafa verið að kasta á það. Mjög öflugt og skemmtilegt lið þetta austurríska lið. Og Bergþór reynir að hlaupa aftur en hann keyrir bara aftur á vegg. Hér á þriðju tilraun rétt kemst að bardagalínu, skrefi lengra, hann hafði 4. tilraun og 3.
framöndan og ég held að einherjunum Já, þá rennur þriðji leiklutin út Þriðji leiklutin búinn, þannig að það þarf að skipta hér vallarhelminga Færa keðjunar til og svo framvegis Og smá tími til þess að íhuga fyrir einherjana hvað allir nákvæmlega að gera hér Á þessari fjórðu tilraun Geta þeir eitthvað annað en látið vaða Auðvitað þeir tappa þessu að þá þeir að gefa frá sér ömulega vallastöðu En við erum orðum hleypa austríkismönnum í frábæra vallastöðu En þetta bara þannig leikur, eru tíu stöðum undir, sóknar og langar, tíminu stuttur Það búið lítið annað að gera en þeir verða þó að vera fljótur að vinna boltan eða þeir sparka frá sér sem þeir sýnist þeir ætla að gera Líklega skynsalari kosturinn, þeir þurfa alltaf að skora tvisvar Þetta tveggja stiga, tveggja sóknar kerfa leikur Og við sáum að sóknirnar áðan voru bara frá 5 upp í 8 mínútur 12 mínútur eftir af leiknu, nei Æ, þetta sjálfsmark, uss Æ, þetta sjálfsmark, tvö stig, æ Þvílík mistök, nákvæmlega ekki neitt sem að Sindri Þór Sigurðsson vill geta gert í þessu Sendingin á hann ömurleg, hann svo straujaður og það sjálfsmark og tvö stig, þannig að það 19-7 Þannig að úr því að þurfa að skora snertimark og vallamark Það var bara að skora núna tvö snertimark, það ekki bara betra? After the score, unsportsmanlike conduct, number 20, kicking the ball away. Half the distance, on a free kick. Tólstiga leikur, snertimark og vallamark, dugar ekki lengur einherjum til þess að jafna hennar leik. Þetta var ríkalegt að fá þetta sjálfsmarkin á sig, eða safety eins og þið kalla á frummálinu. Já, þetta bara búið að vera það jafnleikur að það eru litlu hlutinir sem að að skilja hér á milli og það augljóslega meiri reynsla í þessu austuríska liði og þetta hafa okkar menn ekki mörg verkefni að spila úr og þegar og lendir í leik á móti liði þetta lið svo sem ekkit mikið betra en einherji ég neita að bara segja það að þetta sé eitthvað miklu betra lið en einherji en þeir eru augljóslega með miklu meiri reynslu Þeir eru í betri leikafingu og það svona og þar að leiðandi gera þeir færri mistök og fyrir mér það svolítið að gera gæfumunni innan í þessu leik. Því að þegar að sverfundi stálsa þá virðast gæðin í báðu liðu vera bara mjög svipuð. En vardaleikurinn segari hinum einn og þeir gera ekki svona mistök eins og einherjarni voru að gera núna rétt á. Því miður sár tvö stig, en tvö snertimörk, það vel hægt. Já, þá sparka bara svona, þetta allt og hátt, neini, yes. Þetta ekki laus bolti. Man nú ekki nákvæmlega hver reglan hérna í innan úr boltanum ef hann fer upp í loftið. En við sjáum það nú bara hér innan skams, endur taka bara. Já, Sindri þarf að vanda sparki hjá sér Sindri Þór Sigurðsson sparkari Lent ítlíði á hann og þetta miklu betra hjá honum En sjáum þeir að grípa hérna við 40 jarða lína Þeir eru vandræðum, frábær vallastaða, einhvað síður Og teknir niður hérna á 21 jarða línu Andreas Stossier Hetja þeir á hann sem skoraði snertimarkið Sparki ekki nóg gott hjá Sindra, vallastaðan frábær En nú bara leikurinn lagður í hendurnar á varnarmönnum einherja. Þeir þurfa að gjöra svo vel að stöðva þá og þeir þurfa að stöðva þá strax. Þrjú stig hendur þessu í auðvitað 15 stiga leik. Það eru tvö snertimörk og eitt aukastig og einu sinni tvö aukastig. Þannig að við hefum einhverjum leipaðum hérna í þrjá púnta. Já, það gerir þetta ennþá flóknara en þeir þurfa að enda þeim að vellinu sem allra fyrst 12 sekundu liðnar af fjórða leiklutanum 7-19, það bara 12 mínútur eftir við þetta einn leikluti, 12 sekundu búnar og einherji þarf að eiga stórleik bæði í vörn og svo til þess að geta komist inn í hennar leik
Gott laupakerfi og hvar vörnin? Þetta endurnýjun Gerd Latinik með þetta fína laup. Þeir eru að fara bara í reynsluna og hlaupin hér og gera þetta vel. Þeir kunna að keyra niður klukkuna, kunna að láta klukkuna vinna með sér og hann virkaði nú örlítil þreita í einhverja vörninni. Skynsamur og flottu bolti sem að austurísku ljónin að bjóða okkur upp á. Sjáum hérna Bernard Kamper með belkin út í lofti. Ótrúlega segur þá hans í spík, feitur en leikstunatarum en hann þurfti ekki tæklingu til því að hann bara datt sjálfa sig, Emmanuel Páric. Fýtt bolti eins og oft áður frá Kamper en hún lá aðeins svo mikið lífið á þannig að Emmanuel Rabic og tókst á ykkur magnaðan hátt að fella sjálfan sig og hafa dýrt. Þannig að það önnur til raun og níu. En Einherji má bara einfaldlega ekkert við því að gefa upp aðra endurnýjun. Bæði tímalega séð því að þeir eru að blóðu mjólka leikklukkuna og klukkuna bara eins og þið geta. Kamper eldri en tvæ vetur í bransanum. Veit algjörlega út á hvað það gengur og hann mjólka hverja einustu sekúndu sem í boði hér. Hann allar heim til Austurríkis með sigur í farteskinu. Engin miskun, engin gestrisni. Kamper! Grípi þetta strákar! Ætla að finna hann að Niko Rabic. Og þeir voru svo nálægt í að stela honum. Gott eða var ekki Tómas Andrés. Bolti fór í gegnum hendunar á honum. Voru tveir einherjarnir nálægt í að ná þessu. Nú að þriðja tilraun. Og þessi þriðja tilraun, hún verður bara að ganga. Þeir verða að stöða þá. Og mega ekki hleypa þeim það langt að Kamper geti tekið eitthvað quarterback sneak á fjórðu tilraun. Við þurfum stopp hérna núna. Annars þetta bara nokkur neinn leikurinn. 10 mínútur nákvæmlega eftir. Það verður að koma stopp hérna núna. Mega ekki hleypa þeim meira en 3, max 4 yarda. Algjörð max, annars held ég þetta sé bara dauðadómur yfir Einherjum. Kamper, hvað pressan? Kamper í loftið. Ó, stóli bolti! Stóli bolti! Frábælega gert Einherjar! Stóli bolti og er ekki Sindri! Jó. Sindri þó Sigurðsson með þennan. Stólna bolta. Frábælega gert. Fekk á sig sjálfsmarki á að Sindri en bætir heldur betur upp. Fyrir það hér með að stela boltanum. Vissulega við vallastaða en 0 punktar og boltinn strax yfir á Einherja. 10 mínútur eftir. Nægur tími. Langur vegur að fara. En þeir fengu 0 punkta og það fór ekki ómikið að klukkunni. Bara 2 mínútur. Þetta akkurat það sem Einherji þarf. En Einherji þarf snertimark hér og ekkert annað. En skori ekki snertimark í þessari sók. Þá þetta bara búið. En vörðin stegu upp. Nú komið að sókninni að stíga upp. Nú sendi ekki ná Bekka. Og Bekki þarf að hlaupa þetta sjálfur. Og Bergþór Filip Pálsson búin að hlaupa mikið í dag. En ekki ennþá sloppið almennilega úr klóm. Vardamanna Lions eru greinlega hort að há eitthvað einherjaleikjum. Vita að Bekki hleypu mikið. Og eru fljótir að loka á hann. Þetta voru 5 yardar og 5 yardar eru 5 yardar. Önnur til raun og 5. Og Berþór allar í sendingu, vasin brotnar, þarf að rúlla út úr honum, frábær reyfing Berþór, áfram og löftu svo bara út að geggjað Beggi, frábærlega gert, hörkul hlaup, endur nýr og klukkan stöðum. Þetta akkurat svona sem á að gera þetta. Lengsta hlaupi á Bekka hinga til í leiknum. Frábælega gert. Fann það algjörlega hítan þegar vasi brotnaði. Bara eins og Aaron Rodgers rúllaði út á vasanum á hárréttu tíma. Horði fram, allir stíð dekkaðir, tekur auka hjartana og út af. Svona á að gera þetta Bergþór Filip Pálsson. Frábælega gert. Fyrsta tilraun á 10. Hér á eigin 38 hjartalínu. Það er ennþá talsveit ferðalag eftir klukkan tifar 8.40.
Og Beggi ætla bara að hlaupa þetta alla leið. Og aftur sækir hann gott laup, 8-9 hjarta laup hér, 9 hjarta sýnist mér. En klukkan tifar 8.30 og eftir. Þeir eru að fljótir að stilla upp, þeir eru alltaf bara að vera í þessum laupakerum. Það loksins aðeins að losna Begga, hann eru að ná fleiri jördum, hann hefur verið að ná í laupakerunum hinga til. En þetta eitt og sér mun ekki duga til. Og klukkan vinnur svo sannarlega ekki með okkamönnum. Já, býða hér eftir skilabóðum frá Mark Ríf þjálfara, þau eru komin. Texas maður er búin að gefa sín skilabóð til Bergþórs. Og dróði reyfinguna, eða var reyfingin á þá sjálfa. Æ, hann að sýndist mér einherjarnir ætla að reyna að draga, já, ætla að draga reyfingu á austurríkismenna, en ég ekki frá því að þeir bara reynlega gabba sjálfa sig, þetta var of vel framkvæmt. Full start, offense, já. 5 yards penalty, still second down. Fimm yarda víti á einherjarna reyfing á barthagalínu, en endurtaka aðra tilraun. Já, Bergþór að býða henni til skilabóðum innan við 8 mínútur eftir að leiknum. Þetta þarf að ganga. Koma svo. Og Bergþór að þarf að hlaupa innan fyrir enn. Og sjáu þið hvað þið klára tæklingarna sína rosalega vel. Þannig þetta Michael Adianov með tæklinguna fyrir austuríska liðið. Þeir eru allir frábærir í tæklingunum eða var að Gregor Munch. Já, gott að það var ekki Gregor Munch. Rétt rúmar 7 mínútur eftir. Þetta þarf að ganga miklu hraðar, miklu hraðar. Þeir þurfa að skora tvisvar. Og vantar fjölbreytni í sóknarleikinu. Við þurfum kast. Eða 20-30 yarda hlaup. Nei, nei, Beggi næstu sakkaður og fer ekki neitt. Nei, nei, nei. Nálætti að fá endurnýjunni. Þetta bara allt og lítið. Við þurfa miklu starra kerfi. Það eru 7 mínútur núna eftir. Klukkan tifar. Og þeir eru lentir á fjórðu tilraun og hálfur jardi. Þannig raun og veru þurfa að láta vaða auðvitað á þessa fjórðu tilraun og þetta ekkert flóki. Leikurinn undir hér á þessu kerfi. Ef þeir ná ekki endurnýjun, þá þessu bara lokið. Það ekkert flókið. Það austurinska liðið það gott að það muni geta það mikinn tíma á klukkunni eftir þetta. Quarterback sneak væri mjög gott núna og þeir taka leiklíðar ekki eitthvað. Það má taka það miklu fyrr. Hér ég það minnst að búa að stöða klukkuna. Fjórða tilraun, leikurinn undir. Hvað ætlar að gera? Hverju þétta ekki að fara í quarterback sneak? Við sjáum það allavega austurríkismenni. Þeir fjölmenn á línuna ætla ekki að leifa neitt slíkt. Þetta er fjórða tilraun, leikurinn undir. Og kemur laupið næl í endurnýju. Frábært laup hjá Nick Woods. Nikolas Woods sé allt og lítið á honum í þessu leik. Stígur upp á fjórðu tilraun með stæl, hálfhaldrandi, sækir endurnýjun og miklu, miklu meiri það. Það vil að sjá meira hér að Nikolas Woods. Þetta var frábæla gert hjá honum. Tæpar 6 mínútur eftir. Það miðið möguleiki. Afturæti SCBS. Og Bergþór með nægan tíma, góðu bolti gríft þetta, já, finnur hérna Kolbeinn Þór Kolbeinsson, þvílíkt snertimark, wow, Kolli neyðuði maður, neyðuði þvílíkur bolti á Begga og Kolbeinn með bara blöðkur á höndunum, soga hennar bolta inn, geggja, snertimarf, tæpla 40 yarda, sending og þeir eru inn í þessu, heldur betur. Hvað ætlar í tveggjastega tilraunum núna? Nei, ég trúi því, það náttúrulega algjör óþari. Taka bara eitt stig núna og tvö stig og eftir. Já, ok. Nefnum við allar að reyna að koma eitthvað óvart. Hér vantar bara eitt stig, koma þessi í 14. Koma þessi í 5 stiga leik. Skiptir svo sem ekki öllu Sindri með sparkið.
Beint í háka á fánaðan, vel gert, frábær sókt Einherjar. Fimmstiga leikur, þannig að þetta bara snerti mark og þeir vinna þetta. Aftur á móti þrír punktar hjá Austurríkismönnum, kemur þessu í áttastiga leik, eða snerti marki og tvö stig. Áspenna lífsæta 5.36 eftir að þessu leikin í kórnum Þýlík skemmtun, þetta bara einhver jafnasti og skemmtilegasti leikurinn sem við fengið hér í kórnum frá því að byrja að vara að spila ameríska fótbolta hérna Þetta algjörlega til fyrirmyndar Núna viljum við hafa þetta Og aftur færist pressan yfir á vörn einherjana Hún stóð frábælaðan stálboltanum Sóknin steig upp og þessi bolti hjá Bekka hana inn á Kolbein Frábær, algjörlega frábær Þannig að þetta allt galopið Nú kemur sparkið, það hátt Og svo vil ég fara að sjá pressuna núna Stöðið stóssir, stöðið manninn, já, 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 já Nýður með, hvað að gera? Strákar, jæja, tekið niður við 30 hjartan, allt í lagi, allt í lagi. Sérliði smá andræðum að klára tæklingarnar, en það nákvæmlega þetta sem við höfum séð hjá austurríkismönnum og þetta eitthvað sem hefur ekki verið að klikka á þeim. Tæklingarnar frábærlega kláraðar hjá þeim, hvað eftir annað, en þráttir eru klárlega örlítinn svona skort á reynslu. Þá vantar ekki hjartað í þetta einherjalið. Þeir eru bara að vinna sig inn og ætla að selja sig mjög dýrt hér. Leikurinn undir 5.26 eftir að þessu leik. Þetta bara fimmstiga leikur. Ó, jæja, þetta endur nýjun, frábært laup hjá Páritz, hefur nú átt lipu tiltriðin inn á milli, sækir hér, já, fyrstu tilraun, og það var þá bara ágættan gerði það þá á fyrstu tilraun, svo við varum ekki að vinna meiri tíma en það nákvæmlega 5 mínútur eftir að þessu leik, svo við séum bara mjög nákvæmur á því, bara akkurat 5 mínútur eftir. Galopið en vörnin verður að stígu upp. Austurríska liðið hefur alveg sýnt að þeir geta haldið boltanum í rúmlega þennan tíma en núna reynir á taugar allra leikmanna. Þeir þurfum að fá blóða tennunar, einherjar strákarnir, vinna hennar bolta. Ó, tæft hlaupa gerir niður með hann. Æjæjæ, hefði geta klára fyrstu tæklingu en hann nær hann að 4-5 jördum. Gert Landinník segur alltaf í þessum 4-7 hjarta hlaupu sínum. En þetta ekki endurnýjun. Þeir eru önnur tilraun og svona 5. Fór hálfa leið. Og 4 mínútur nákvæmlega núna eftir Þeir gera allt til þess að geta niður klukkuna Eðlilega Þeirra er leikklukkan og þeir bara gera þess að vilja með leikklukkuna 3:50 Koma svo, það þarf að standa þetta Þeir verða að loka þessu núna Þeir mega helst ekki hleypa þeim í aðra endurnýjun Og hann ætlar að hleypa þetta sjálfur Nær í endurnýjun Sjáuði kallinn Bernhard Kamper Hann ekkert að fara að vinna neitt hérasmóti í 60 metra hlaupi í kamperin en hann ólseigur. Svo góður að lesa stöðunar og nota svo bara skriðþungan til þess að taka þessa hjarta, sækir endurnýjun og þessi endurnýjun gæti fara langt með að klára leikinn. Ég held að einherjir hafi tekið hérna bara leiklið til þess að stöða klukkuna, þurfa að eyða hérna sínu leikliðu til þess að reyna að stöða klukkuna. Ein endurnýjun í viðbót mun þá líklega bara klára leikinn fyrir austurríkismennina þannig að nú þarf helst að ná að fömbla boltanum stelunum á einhvern hátt
Þrjára hálfmínúta eftir og klukkan tifar. Einherjarni þurfa rísa kerfi, rísa play hérna. Til þess að gefa sjálfum sér möguleika. Ó, hérna það hugsanlega, æjæjæ. Kamper, oi, djöfusins grísari, hann náða grípan aftur, boltinn var laus. Ó, ef hann hefði ekki náða grípan hefði verið laus, æjæjæ. Ó. Það hefði verið svo fallegt. Innan við þrjár mínútur eftir núna, 2:50. Og þeir halda áfram að mjólka leikklukkuna. Leikklukkuna. Svo við ælum þessu nú rétt út úr okkur. Ef Einherjarnir komast aftur inn á völlin, þá verður lítill tími í boði. Önnur tilraun og 12. Það hefði verið svo sættið raun á að stela þessu boltaðana. 2.5 mínúta núna. Helvíti drjú hérna finnst fyrir leikklukkan hjá þeim. Og Bernard Kamper fær boltan og ætlar í langan. Svo nálægt í. En eina sem var jákvæði við þetta að þetta kerfi klikka og klukkan stöðvæðist. En svo nálægt í að stela þessu, ég sá ekki hver að var. Sem var svo en þeir verða að stöðva þá núna þá fá þeir alltaf einhverja sekúndur til þess að stela sigrinum Einherjarnir, það væri geggja, það væri alvöru öskubusku saga hérna í kórnum eða þeir fara að loka þessu koma svo Einherjar, standa vördina þriðja tilraun og 13 Ef að þetta klúrast þá ekki skilið að vinna, þið verða að stöðva þetta. Og ekki skilið nógu mikið til að reynum við fjórðu, Kamper, alltaf sjálfur. Ó, nei, stóðu við manninn. Nei! Jó, en á hann út af hérna við fimmjartana. Það var Manuel Hoots. Sá slapp hana við þrjár-fjóra tæklingarinn. Þvílík vinsla í einherjavörðinni. Fór hann ekki út af stöðva klukkuna? Já. Þeir náðu húts út af til að stöða klukkuna en leikklukkan heldur áfram að tifa núna. Þannig að þeir þurfa að taka þetta kerfi þegar að vera svona 1:20 eftir. Fjórða tilraun, þetta verður ekki mikil tími sem að Einherjarnir fá til að vinna með hérna eftir. Heldur betur ekki. Þeir taka á sig hérna bara hvað, 5 jarða víti eða hvað? Nei, bara austið lík. Já, taka loksins leiklið til að stöðva þetta. Það alveg mátt koma fyrr, já. Já, það heldur betur hörkuspenna 92 sekúndur nákvæmlega eftir af leiknum akkurat núna. Einherjar, 5 stigum undir með öðrum orðum. Snertimark, dugar. Hvað ætla austurríkismennir að gera hérna á fjórðu tilraun? Ég trúi því ekki er alltaf að láta vaða á fjórðu tilraun. Ef þeir náði þá bara leikur búinn. Vallamark. Já, bara pönt. Eða ekki bara vallamars tilraun? Vallafast tilraun sem svo gott sem gerir út af leikina því þeirra Einherjar hefði ná að klára þetta þurfa að skora snertimark og 2 aukastig 92 sekúndur á klukkunni akkurat núna og það Manuel Hoots sem átti þetta fína laus sem ætlar að sparka hér fyrir vallamarkinu Hoots ekki nóg langur, nei engin stig, já Þetta líka mér, Einherjar að fá boltan á eigin 40 jarða línu með 87 sekúndur á klukkunni. Það nægur tími, snertimark, vinnuleikir, vallamark, gefur ekki neitt. Og ég veit bara því miður ekki hvað þeir eiga mörg leikli eftir. En miðið möguleiki, sáum frábært snertimarkin áðan, Bergþór með handleikin í að kasta og ef þeir vinna 1-2 hjarta á bakurinn þá allt opið. En það þarf að
gera þetta mjög vel. Við fáum hérna dramatískan endi á þennan leikir í kórnum. Einherjar, 5 stigum undir. Geta unni leikinn með snertimarki og hafa hér tæpar 90 sekúndur á klukkunni. Sjá, dómarinn stöðva úrslitalíkuna. Time out. Lions, second team time out. Það eru ljónin frá Austuríki sem að taka hérna leikli. Skil þjálfara þeirra mjög vel að taka leikli og aðeins að endur skipulegja sóðarleikin, neða vardarleikin hjá sér. Fyrir þetta loka áhlaup einherjana. Einherjanir hafa þetta hér. Segir nú kannski ekki alveg í höndu sér en þó nokkurnar þeir hafa möguleika á að skora og klára hennar leik. En hann hörku leik. Háspenna lífsætta hér á móti austuríska liðinu Carinthian Lions. Það væri geggja hjá þeim að klára hennar leik. Jæja, leikliði búið. Koma svo. Það verður gaman að sjá hvað Mark Rífer að kalla hér. Einherji getur bara að klára þetta. Beggi þarf að púla smá, Tom Brady. Púla hérna smá, 2 minute specialist. Beggi í loftið, erfu bolti, æjæjæjæjæjæjæ, ætla að finna Viðar Gauta. Gauti hefði getað gripið hann en í gegnum hendunar. En fyrir fóru nú ekki nema 2-3-4 sekúndur að þessu. En ein tilraun í súginn. Það voru bara önnur til raun. Og Beggi ætlar aftur í loftið. Þeir eru við bolti, hann grípur af við einhvern. Farðu út af maður, farðu út af, jú, hann fór út af. Ekki honum að þakka. Og hann tæklar út af. Og klukkan stöðvast, 1:12 eftir, 72 sekúndur. Reyndi þetta bara aftur á Viðar Gauta Unnundarsson. Frábæla grípi á Viðar Gauta. Og þeir eru komnir hérna að miðlínina. 72 sekúndur eftir, þó bara sama kerfi aftur, það virkilega erfiður bolti, en sendingin frábær hjá Bergþóri Filip og Viðar Gauti gerir vel í að klára þetta og erfiður bolti á AJ misöfnum sending 3 sekúndur fóru þarna af hann átti AJ að fá boltan fá einhverja blokkir og reyna að hlaupa Gekk ekki alveg, ekki nægilega góðu bolti á Pekka, en allt í góðu, önnur til raun. 69 sekúndur eftir, 69 sekúndur eftir, döðum minnir herrar. Þetta bara hálfur völlur, þetta miklu meira en hægt, heldur betur. Og laupa hennar sjálfur, æjæjæ. Sýndist það, já, Já, hann mætti Nick Woods inn á til að hlaupa en frábær varnarleikur enn og aftur gett hlaupakerfinu hjá Austuríkismönnum og einherjar eru lentir á 3. tilraun og 9. Það bara 2 tilraunir í viðbót og 40 sekúndu því að klukkan tifar núna þurfa að fljótur að koma þess í gang. 35 sekúndu núna og Bergþór. Og Berðó með góða bolt, ætlaði að finna Kolbein. Hann náði ekki að klára gripi Kolbein. Fín dekning, en ég alveg vilja sjá Kolla klára þetta samt. Það munaði svo litlu. 30 sekúndur eftir, staðan mjög einföld, 4. tilraun og 9. leikurinn undir hér á þessu kerfi. Koma svo einherjar, sækja endurnýjun. Halda líf í þessu, Bergþór fær hér skilabóð frá þjálfaranum. Það bara leikurinn undir, eitt kerfi. Heldur sóknin áfram og þeir eiga möguleika að vinna austuríkismenni. Koma svo! Beggi, fær boltan. Horfir til hægri. Já. Og AJ út af... Ég stóð að klukkuna. Jú, hann komst út af frábælega gert. Hér á 3. tilraun. 23 sekundur eftir. Nei, það tifar tíminn og Beggi spækar honum. Stöðvan hérna með 19 sekúndur eftir á 30 jarða línunni.
Wow, 19 sekúndur eftir en þvílít clutch play hér á fjórðu tilraun á AJ Davis. Geggjað. Þeir eru heldur betur að skemmt okkur hérna okkar menn í Einherjum. Það allt hægt. 30 jardar, þetta bara ein sending. Snertimark. Leik lokið. Þeir fá hér að minnstakosti, tvö kerfi til að klára hennar leik. Og Bergþór Hárbolti fær tíma í vasanum. Æ. Hörku tækling en það var ekki grimmi hvort þeir. Og fóru 5 sekúndur klukkur í 14 sekúndur eftir núna. Og okkar maður liggur eftir óvígur á hliðalínni. Veit ekki hvað þeir eru myndir af því. Einhver getur zoomað inn á hann. Sem var tæklaður. Já. En það þriðja tilraun. 14 sekúndur eftir. Tveir útir að hérna til hægri. Já, það að þetta eru slagi bolta tilbaka á Bekka. Og hann bara með heilaga Maríu. Stólin. Æ. Og auðvitað var það. Nico Rapid sem að stala þessu bolta, besti maður vallarins í kvöld og ég held að það sé vel við hæði að hann hafi stólið þessu bolta frábær varnarleikur Beggi fekk slaka sendingu tilbaka þurft að hlaða bara í heilaga Maríu, bara hátt upp í lofti og vonaða besta og auðvitað var Nico Rapid smættur 6 sekúndur eftir þeir þurft að stilla upp í 1-9 og svo er þessu lokið hetjuleg baráta Einherja hér í kvöld en hún dugði ekki til en þeir voru svo nálægt í það svo lítil fín pústing sem að vantar upp á hjá Einherja til þess að klára þetta fína austuríska lið óbóðslega lítið sem upp á vantar grátlegt þetta hefði getur orðið alvöru öskubusku saga og þar með er leiknum lokið 5 stiga sigur hjá Carinthian Lions 19 einherjar, 14 frábær leikur hér í kórnum í kvöld. Hörku spenna, frábær endurkoma og flott frammistaða okkar manna í einherjum. En hún dugði ekki til þegar upp að staði og hinn magnaði Nico Rabic kláraði þennan leik með stólnubolta inn í endamarkinu. Þegar að 6 sekúndu voru eftir að leiknum en þetta var svo nálægt í hjá einherjum að ná þessu. Það alveg reynd magnað að fylgjast með einherja liðinu hér leik eftir leik. Ég sé þvílíka framfærir á þessum strákum á í hverjum einasta leik og svo gaman að sjá þessa framfærir og virkilega gaman að þeirra fengi þetta sterkt lið frá Austurríki í heimsókn í kvöld. Þetta var alvöru samkeppni og það vantaði nákvæmlega ekki neitt upp á að þeir myndu hreinlega stela sigrinum af austuríska liðinu. Óbóðslega lítið sem að vantaði upp á flott austurísk lið sem við fengum inn í heimsókn. Og það sýndi okkur flott tilþrif, Einherji hefði geta stólið sigrinum, en það bara örlítið sem að vantar upp á. Þeir koma hennar strákarnir og klappa fyrir áhorendum sem að voru ótrúlega margir sem að letu sjá sig hérna upp á fjöllum upp í kórakörinu 203, home of football, eins og við köllum kórin. Þetta svo sannlega home of football. Hér spilaðir alvöru fótbolti og svo líka svo kallað soccer. Á glænýju grasi hér í kórnum. 5 stiga munur á liðunum í leikslóku. Ég held að einherjastrákarnir geti bara labba narristir frá þessu leik. Þeir lögðu allt í þetta, skildu allt eftir á gervigrasinu. Lögðu þessi 110% fram og þetta var svo lítið sem að vantaði upp á. Allir góði vinir, gott að gaman að sjá þetta flotta sportsmanship hér í lokin. Beggi tekur hérna stutta ræðu og Ingi. Þakka fyrir leikinn og þakka áhorfendur fyrir komuna. Ég segi bara takk fyrir okkur, frábær leikur, frábær skemmtun. Gaman að fá að vera vitni að þessu. Tvö flott og skemmtileg lið og gaman að sjá okkar menn verða betri og betri. Þeir læra þessu og ég hreinlega get ekki beðið eftir að sjá næsta leik hjá Einherja. Vonandi bara ferð að fjölga þessum leikjum. Hér á Íslandi. Amerísku fótbolti löngu komið til þess að vera á Íslandi. Sjáum það með
síauknu áhorfi á NFL-deildina og stöðu sport. Fólk fara að fjölmenna hér á að sjá Einherja. Lið okkar alltaf að vera betra og betra. Einherji, þetta bara landslið okkar. Fullt af flottu strákur sem vera að leggja mikið á sig. Óeigingjarna vinnu og þessi útsending hér til algjörlega til fyrirmyndar sem standa algjörlega sjálfir að. Henry Birgir þakkar kærlega fyrir samfylgdina hér í kvöld. Þakkar báðum liðum fyrir samfylgdina. Takk kærlega fyrir mig, takk kærlega fyrir ykkur fyrir að vera með okkur. Þetta var ógeðslega gaman. Og við látum ykkur svo sannarlega vita þegar kemur að því þegar Einherji spila næst og ekki dirfast að missa því. Takk fyrir mig, verið sæl.